คนอยากเจออาจารย์เอกตัวเป็นๆนะคะก็วันนี้นะคะอาจารย์เอกเนี่ยดิฉันเป็นชื่อนกนะเป็นเหมือนเราเป็นพี่เป็นน้องกับอาจารย์เอกเราทำธุรกิจร่วมกันนะคะที่นี่ก็คือ BB Co-meeting Space เนี่ยเป็นที่ที่ดิฉันทำร่วมกับอาจารย์เอกนะคะรู้จักกันมาประมาณ 4-5 ปีแล้วสำหรับอาจารย์เอกเนี่ยเขาเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับทุกๆคนที่มาเรียนคลาสเขานะคะในออนไลน์และทุกๆคนที่เป็นแฟนเพจของเขานะคะสำหรับงานวันนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นเพื่ออยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสได้เจอกับผู้ทำ Amazon ที่มาจากต่างประเทศบ้างนะคะไม่ว่าจะได้มุมมองเล็กๆน้อยๆหรือว่ามุมมองใหม่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของท่านในการทำธุรกิจผ่าน Amazon นะคะแล้ววันนี้นะคะขอทุกท่านปรบมือต้อนรับนะคะมิสเตอร์กอริลลา Amazon ค่ะ Hi everybody. Sawadee krap. Alright, so I am Pom Robert and my Thai nickname, are you ready? Sua Sum Sam. I fall a lot. Okay, I'm going to speak very slowly. Thank you. That would be very difficult. But I am from America and I have lived in Thailand for the last 2 years. And I was in the restaurant business for 20 years before I moved to Thailand. I sold all my business 3 years ago and then I decided I want to run away to Thailand, so I come here. And so I 3 years ago when I sell my business, I have to figure out a new way to make money. So I look online and I look many different things. Affiliate money, eBay, t-shirt, everything that I could find to sell online I try and I fail many times. many times. I'm not very good at first. So I work and I find a friend and he does Amazon. And I asked him if he would teach me and he said okay. And so I invite friends like you. I say my friend's going to teach me how to do Amazon if you want to come. And so we meet online and he would come and he would teach us how to do it online. Well, I then think, well, I ask other people to come teach online. So then I would go find the #1 sellers and I'd say, will you come, let me interview you on my YouTube channel. And then they would come and I would learn from the best people. And so now for 2 years, I've been doing this and we did over 300 videos that are on my YouTube channel of free training from Amazon from people who are really good sellers all over the world. And so that's what I did and that's how I learned to sell on Amazon. I've launched about 12 products myself. I've helped about 500 people pick products and sell them online. Some of them very successful, some of them not successful at all. Everybody isn't successful because one thing, they pick products, too many competitors. So if today you hear anything else, #1 thing, don't have too many people sell the same product. It's the #1 thing you can do bad. Because if you sell too many competitors, then you cannot compete. You have to have lots of money to buy advertising. People do bad things because you're their competitor. And if you have 500 people, how do you become #1? You have to start 500 and it takes a long time. And you have to have a lot of money to compete with many competitors. So that's how we got started. Do you wanna, I don't know how you want to do this. Everybody may not understand anything I say.
อิมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจนะคะอิ่มนะคะวันนี้อิ่มเป็นล่ามให้กับคุณโรเบิร์ตนะคะอาจจะไม่ได้แปลยาวมากเพราะผมเชื่อว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณโรเบิร์ตเนี่ยพูดเอาไว้ค่อนข้างช้าแล้วก็มั่นใจอย่างน้อยแหละ 80% ทุกคนน่าจะเข้าใจเพราะว่าเราทำ Amazon เนี่ย Google อาจจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเรา Google Translate ใช่ไหมวันนี้อิ่มจะให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นนะคะเมื่อกี้คุณโรเบิร์ตintroduce หรือว่าแนะนำตัวเองนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาทำ business มาก่อนหน้านี้20 ปีแล้วก็ขายร้านทิ้งไปเลยแล้วก็มาอยู่ที่ไทยเนี่ย3 ปีนะคะแล้วก็เริ่มคิดว่าจะทำอะไรดีหลังจากการขายออนไลน์เริ่มมาหลายเว็บมากทำ eBay บ้างอะไรบ้างประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างจนสุดท้ายเนี่ยไปเจอเพื่อนของเขาเองที่เพื่อนของเขาเนี่ยขาย Amazon เขาก็ไปถามเพื่อนว่าเฮ้ยมึงสอนกูได้ไหมอะไรประมาณนี้สอนไปสอนมาพอเขาทำได้เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นเขาเปิดสอนมั่งตัวคุณโรเบิร์ตเองเนี่ยก็เลยเป็นเจ้าของ YouTube Channel ที่มีคน follow นะคะเฉพาะคนที่เป็น Amazoner เหมือนกับเราเนี่ยนะคะประมาณ 4,000 ถึง 5,000 คนซึ่งไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะเขาก็สอนฟรีมาจนเรื่อยๆอย่างแรกเลยเนี่ยข้อแรกที่คุณโรเบิร์ตก่อนที่จะเริ่มต้นเนี่ยนะคะเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยกฎข้อแรกเลยก็คือว่าถ้าเราจะขายพูดไปอันแรกก่อนที่ผมจะเริ่มแปลเนี่ยนะคะเขาบอกว่าถ้างั้นสินค้าที่เราจะเลือกมาขายใน Amazon เนี่ยก็ควรจะเป็นสินค้าที่ไม่ค่อยมี competitor หรือไม่ค่อยมีคู่แข่งเพราะอะไรนะเหรอเพราะว่ายิ่งคู่แข่งมากเท่าไหร่สมมุติว่าคู่แข่ง500 คนคุณคิดว่าคุณจะเป็น number one ได้ยังไงสมมุติว่าคุณทุนน้อยแล้วกันนะคุณจะต้องใช้เงินซื้อ advertising แล้วก็อะไรอีกเยอะมากเพื่อจะกลายเป็น number one ถูกต้องไหมคะดังนั้นแล้วกฎข้อแรกคือขายอะไรก็ได้ที่คู่แข่งน้อยๆค่ะI hope she said the same thing. No, not really. Not really. But if she say one thing, too many competitors, no good. All right, so we will. Let me put that here. Okay. So I'm going to share 3 things today. I'm going to share this. Did you explain who the gorillas are? Should I explain? Yeah, sure. Okay, so my group, those people that I met online, we have a group that we all work together called the Gorillas. And it's full of business owners who own Amazon business. And we work together, and if something works for me, I share them. Okay, this good software to use, this bad software, this review is good, this Chinese supplier good, and so we share information, and so that's where these strategies come from the group that we've all been working with over the last 2 years. ค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยได้คุยกับเขาก่อนที่การสัมมนาจะเริ่มนะคะเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าไอ้เจ้า 2-3 ปีเนี่ยที่เขาย้ายมาจากที่อเมริกาเนี่ยมาอยู่ที่ประเทศไทยก็คือขึ้นมาอยู่ที่เชียงใหม่เขาก็ได้พบกับกรุ๊ปที่เป็นผู้ขาย Amazon ด้วยกันนะคะซึ่งกรุ๊ปนี้แหละเขาเรียกว่า Gorilla Group ประมาณนี้ Gorilla นะ Gorilla นั่นแหละแล้วก็เขาก็เลยเหมือนกับแชร์เรื่องราวของเขาว่าอะไรที่เขาใช้แล้วมันสำเร็จวิธีไหนที่เขาใช้ tools ตัวไหนไม่ว่าจะเป็นว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้มันดีนะเว้ยเฮ้ยรีวิวคนนี้ทำดีหรือเช่นอะไรอีกล่ะอย่างเช่น Chinese supplier อะไรนะคนขายChinese supplier รู้ใช่ไหมคะ Chinese supplier เจ้าไหนดีก็เอามาแชร์กันค่ะ Okay, so number 1 thing I will share today is, anybody know the lottery? ใครรู้จักลอตเตอรี่บ้าง Yeah, you know the lottery. So I don't want you to buy a lottery ticket product, and that means if you buy a too competitive product, if you're successful, it's like you win the lottery. Makes sense? So too many competitors, like I pick product, it sells many. I'm gonna sell many. Same, you buy a lottery ticket, 80 baht, you win 30 million baht. Very small chance to do. So we don't want to buy mega bucks lottery ticket. เขาก็เลยบอกว่าไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปซื้อไปเลือก product ที่เหมือนกับว่าอุ๊ยซื้อมาแล้วได้อันนี้มาแล้วแบบเหมือนถูกหวย
มีคนขายเยอะหรืออะไรแบบมันได้เยอะใช่ไหมคะเพราะว่าโอกาสที่เราจะชนะลอตเตอรี่30 ล้านเนี่ยมันเยอะหรือมันน้อยคะถูกเขาก็เลยบอกว่าอย่าไปเลือกอะไรที่มันดูแบบว่าอุ้ยถูกหวยมันไม่มีนะคะแบบนั้น Okay. Number 2, we say how to avoid the best burger in the world problem. So maybe we say easier, how to Best pad thai. the best pad thai in the world problem. Similar. But the problem is when I own a restaurant, somebody come in and say, I need you to help me at my restaurant because I was successful in the restaurant business. And they'd say, oh, come help me at my restaurant. And I would come and they would tell me, oh, I have the best pad thai in the world. It comes straight from Thailand. It's #1 pad thai. I'd eat it. Oh, it tastes good, good pad thai. And how come nobody know about your pad thai? Because you don't advertise and tell people you have the best pad thai. So, if you're gonna have a product, you have to learn how to market and promote your product. And you do that on Amazon with pay-per-click. It's the #1 way for you to sell your product is through promotion. You cannot just put product up and it's just going to sell. Sometimes, but that's a lottery ticket. We don't want lottery ticket. We want to be in the middle and make money all the time. So advertising, don't have the best pad thai and no one knows. ค่ะ แล้วก็ strategy ที่2นะคะมันเป็นภาษาอังกฤษที่ฟังแล้วมันก็เป็นโจของอังกฤษนะคะแต่จริงๆก็ไม่ค่อยขำเท่าไหร่แล้วก็จะพยายามแปลนะคะก็คือเขาบอกว่าให้หลีกเลี่ยงปัญหาของความที่เรามีเบอร์เกอร์หรือมีผัดไทยที่ดีที่สุดในโลกอยู่ในมือแล้วยังไงล่ะเพราะถ้าเรามีไอ้ผัดไทยที่มันอร่อยที่สุดในโลกอยู่ในมือแล้วไงต่อเหรอแล้วเราก็ไปบอกคนเขาว่าเนี่ยผัดไทยเราอร่อยแต่ว่าคุณไม่มีวิธีการโฆษณาอย่างอื่นเลยไม่ได้ทำ advertising อย่างที่เขาบอกแล้วใครจะมาซื้อเราใช่ไหมคะไม่สำคัญเลยว่าคุณมีผัดไทยที่ดีที่สุดอยู่ในมือหรือเปล่าถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้น advertising เป็นส่วนสำคัญนี่คือ strategy ที่2ค่ะ Oh, we're gonna start a YouTube channel together and you're just gonna interpret tile. I will shout you after Okay, no problem. I'm good. Okay, number 3, it's my secret. So, of all of the gorillas over the last 3 years, we found, and not all, but we found about 15 different things that good products have in common. So, they have similar things. Good product that you can make money, similar things. And what we did was, I created a checklist or a scorecard. So you can say, I like product A, I look at product B, I look at product C, and I can make a scorecard. This one has this good thing, okay, 10 points. This one has this one, 10 points. You add them up, at the end, you say, I like this product the most. So I have a scorecard, and I'm going to quickly go through it, but I'm gonna give you a copy of it, and then maybe we could get together and you could read and you could interpret it for everybody, and then we could work that out. So this is what you do in your group your gorilla group Yes, this is what we did. We created A piece of paper, it's a scorecard, you'll see, and โอเค แล้วก็ strategy ที่ 3 ของเขานะคะหรือกลยุทธ์ที่ 3 เนี่ยเขาทำอย่างนี้ค่ะ ก็คือในกลุ่มกอริลลาของเขาเนี่ยเขาก็เอา product มา เสร็จแล้วเขาจะทำ score card score card เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการ์ดที่ให้คะแนน เอา product มาปุ๊บ แล้วก็บอกว่าให้คะแนนซิว่าไอ้ product เนี่ยมันได้คะแนนเท่าไหร่ ใครอยากจะซื้อ มันมีข้อดีข้อเสียอะไรอย่างไร แล้วก็เอามานั่งวิเคราะห์ร่วมกัน นี่คือสิ่งที่เขาทำ แล้วก็เป็น strategy ที่ 3 ใน gorilla group ที่เขาทำแล้วมัน success ค่ะ okay. So, what I'm gonna try to help today is I'm going to try to make it less fearful so you won't be afraid to pick a product. I'm gonna try to decrease the fact that you might lose money. I'm gonna make it the smallest you can. And I'm gonna help you end what we say information overload. Too many people say, do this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 . So I'll share very simple. And I hopefully will help you gain confidence that you can do this. And then I'm going to show you exactly how I and my group pick products.
วันนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราจะได้เรียนนะคะ แน่นอนว่า 5 สิ่งที่เรากำลังจะเป็น goal หรือว่าเป็นเป้าหมายของเวิร์กช็อปในวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือว่าเขาเนี่ยจะนำความกลัวของเราขจัดความกลัวของเราออกไปในการเลือก product นะคะ อย่างที่ 2 ก็คือเขาจะลดความสูญเสียหรือความเสี่ยงในการที่จะทำให้เราเนี่ยต้องเสียเงิน บางคนอาจจะต้องซื้อมาหรืออะไรแบบนี้มาก่อนเนี่ยนะคะเขาจะลดความเสี่ยงตรงนี้ลงไป แล้วก็อย่างที่ 3 วิธีการจัดการกับ information ที่มากเกินไป overload information ช่วยคุณหรือไม่วิธีการจัดการวันนี้เขาจะมาคุยนะคะ และแน่นอนทำให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจมากขึ้นนะคะว่าจะขายอย่างไร แล้ววันนี้ค่ะเขาก็มี secret หรือว่าความลับมาบอกก็คือสุดท้ายที่สุดก็คือว่าทำอย่างไรที่จะเลือก product ขึ้นมาที่จะทำให้ประสบผลสำเร็จนี่คือ secret ของเขาค่ะ Are you ready? Everyone okay? Are you interested? Or should I go back to Chiang Mai? It's a long way, I walk. I go to Koh Samui this weekend. Okay, give me one more, Steve. Okay, so this, the super product selector. So we call it the IVT, but it has 15 different ways to evaluate a product. So that's what I'm going to give you this at the end. You download, I will tell you the information, and you can download that information for yourself. I will give you my business card, and you email me, and then I will email you back the link. Okay? All right, so I think we went over who the gorillas are. That's me. I tell you who I was. I'm Robert. We've launched, I think I said, a dozen products, and about 500 people now the gorillas have helped. Okay, number one things. This is what we do not do. We do not have get rich quick. No. We don't have a magic answer. And you're not going to guarantee to make many million baht. And you have to work hard and have tenacity. I mean, you have to be able to have failure and get back up and do again. อันนี้อาจจะเป็นกฎของเขาเลยก็ได้นะคะว่าในกลยุทธ์ของเขาเนี่ยนะคะบอกเอาไว้ก่อนเลยเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเป็นบอกเอาไว้ก่อนเลยว่านี่ไม่ใช่แผนที่จะทำให้คุณรวยอย่างรวดเร็วนะถ้าใครอยากรวยอย่างรวดเร็วนี่อาจจะไม่ใช่แผนที่ดีของคุณนะอย่างที่สองก็คือเขาไม่มีคำตอบที่เป็นเหมือนคาถาวิเศษละกันในนี้เขาบอกว่าเป็นเหมือนแบบเป็นลูกกระสุนวิเศษแต่ความเป็นจริงแล้วคือเหมือนคาถาวิเศษบอกคุณได้แบบดั่งใจว่าเฮ้ยนี่มันถูกนี่มันผิดหรืออะไรไม่มีคำตอบแบบนั้นนะคะแล้วก็ไม่การันตีว่าคุณจะทำงานเงินได้เป็นล้านอย่างที่เราอาจจะอยากได้นะคะและแน่นอนว่านี่คุณจะต้องทำงานหนักนะแล้วคุณก็จะต้องอดทนคุณอาจจะต้องล้มเหลวแต่คุณก็ต้องฝ่าฟันมันกลับมาให้ได้นี่คือกฎของเขาค่ะ Alright, Steven, let's go to the next one. Alright, I think that's what we went over. That's what we're going to do. Go ahead and give me the next one, Steve. Okay, let's start with number one. The Megabucks lottery ticket. I do not want you to buy. So we say you don't want to pick a product that has too many people competing because, like winning the lottery ticket. Alright, let's go to the next one. Okay, so how I explain that is we want to be the big fish in the small pond and not the little fish in the big pond. That we want to be. We want to be the big fish and the small fish. อย่างที่เขาบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าเราจะไม่หา product ที่เป็นเหมือนถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมคะและแน่นอนอันแรกเลยก็คือเราต้องการที่จะเป็นปลาตัวใหญ่ในสระเล็กๆไม่ใช่ปลาตัวเล็กๆในมหาสมุทรอันใหญ่เดี๋ยวเขาจะอธิบายเพิ่มค่ะ Okay, so what I want you to do is to find product very small amount of people sell. Usually under 100 people is good to start. Sometimes maybe, I'm not even going to be, I was going to try to say, I'm not going to be able to do it, 150.
should not be more than 150, but the best under 100 people. And what you want to do is have many small product, maybe 5 product. Everyone only makes $200-300 US per month profit. You have 5, you make 1,000 if you only make 200. Very easy to sell small amount than to sell a lot. Very hard. And if you have 5 product, 1 product no good, you still have 4 product. 2 product no good, still have 3 product. So how I build my business, I have many products, and each one make small, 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 add up to big. แล้วเขาก็เลยบอกว่าอันแรกที่เขาแนะนำได้เลยก็คือว่าอยากให้เลือก product ที่มีคนขายอยู่ราวๆไม่เกิน100คือดีไม่เกิน100คือดีแต่จะดีกว่านั้นก็คืออ่ะเกิน100ก็ได้แต่ว่าขอให้ไม่เกิน150ละกันหรืออะไรอย่างนี้คือดีนะคะและนอกจากนี้เนี่ยคุณก็ไม่ต้องมี product แบบว่ามากมายสมมุตินะคะสมมุติว่าคุณมีแค่5 product เท่านั้นเองมี product 5 ตัวแต่ว่า product แต่ละตัวเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ขายได้แบบอลังได้เงินมากมายมาจากมันแต่ว่าถ้าคุณมี5 product ตัวแรกสมมุติว่าคุณได้200 เหรียญแล้วกันนะกำไรคือ200 เหรียญแล้วกันคุณมี5 product เดือนหนึ่งคุณก็จะได้ 1,000 ใช่ไหมคะก็ดูเป็น profit ที่โอเคนะแต่ถ้าสมมุติว่ามองในอีกมุมหนึ่งถ้าคุณมี product 5 ตัว product ตัวแรกไม่ success นั่นหมายความว่ายังไงคุณยังเหลืออีก4 product ที่คุณทำอะไรกับมันได้ถูกไหมคะดังนั้นมี product อยู่ประมาณเยอะหน่อยก็ดีค่ะ Alright, so we want to be the big fish, little. นี่คือเหตุผลที่เขาบอกว่าเราต้องเป็นปลาตัวใหญ่ที่อยู่ในสระเล็ก Okay, so this is products. So all of the things I tell you today are to give you the best advantage and remove as many risks as you can see before you start. So we want to not do things that maybe possibly don't work when they get to Amazon, or you can have problems. So I'm going to share the 5 or 6 types of products you should not sell. โอเคแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยเขาก็กำลังจะบอกว่าตัดเลยแล้วกันนะคะว่า5 product ที่ไม่ควรขายบน Amazon 5 product เป็น5 category เขาเรียกว่าอะไรนะ category เป็น5 group ของ product ที่ไม่ควรขายบน Amazon ค่ะ Okay, number 1, when you start, do not sell electronic product. Number 1, you buy product, China, many times, you buy Chinese product, you send it, don't work. No good, my D. So you should not have powered product first. You can sell later, but if your first product, you fail, you have big shipment go to China, to Amazon, or anywhere, and it gets there and the plug don't work or whatever, you're out of business. So the first 2-3 product, do not sell electronics. ไม่ได้แปลว่าห้ามขายไปเลยนะคะเขาบอกว่าถ้าเพิ่งเริ่ม1 2 3 product แรกเนี่ยอย่าเพิ่งไปเสี่ยงขายพวกอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายหรือพวกที่ต้อง power ต้องเสียบปลั๊กเหรอเขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหมอย่าเริ่มต้นไปขายกับมันเพราะว่านั่นหมายความว่าคุณจะต้องส่งสินค้าไปนู่นนี่นั่นหรือไปติดต่อกับจีนส่งไปเดี๋ยวมันไม่ประสบความสำเร็จเดี๋ยวจะท้อนะคะ Okay, number 2, we don't want to sell things that are very complex or have many pieces. 1, 2, 3, 4, many pieces, because you send your product to Amazon and Chinese supplier forget to put 1 piece in, all products come back. So we don't want many piece. Very small, no more than 3 for sure, probably 2 better. เริ่มต้นเลยก็คืออย่างที่2นะคะอย่าขายสินค้าที่มันต้องมีส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆหรือส่วนประกอบหลายชิ้นมากเกินไปเพราะว่าถ้าซัพพลายเออร์หรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยลืมใส่ชิ้นนั้นหรือมันขาดไปปุ๊บเนี่ยลูกค้ารีเทิร์นมันคือเรื่องของเราแล้วใช่ไหมคะมันคือค่าใช้จ่ายของเรา Alright, and the word complex mean your 8-year-old,
he should be able to use. If too hard to understand how to work or fix, many people might buy your product and think, I don't like bad review because they don't understand. You may not be able to write good direction. So not too complex, simple to use. Don't have to think. You could give to your child and he could do. นอกจากไอ้ข้อเดียวกันเนี่ยนะคะนอกจากว่าต้องไม่เป็นสินค้าที่มีส่วนประกอบหลายชิ้นมากเกินไปแล้วเนี่ยต้องไม่เข้าใจยากเกินไปด้วย เพราะว่าถ้ามันเข้าใจยากเกินไปเนี่ยรีวิวของเราก็จะไม่ดีถูกไหมคะเพราะว่าเขาซื้อไปปุ๊บเนี่ยอุ้ยใช้ยังไงวะมันประกอบยังไงกว่าจะได้ใช้โยนทิ้งดีกว่าอ้าวกลายเป็นรีวิวที่ไม่ดีของเรานะคะ Alright, liquid products or chemicals. If liquid, you buy shampoo, you send to Amazon and they break the bottle. In America, delivery man might be, they do like this. That's your product, all gone, they're ruined. You go to the airport, they poke hole, the tomo, they're crush. So, you don't want liquid product because if you get there, you could spill out. And then in Amazon, they call you, oh, you have no product, all leak on the floor. And chemicals. You don't want to sell stuff that Amazon might think, oh, that's dangerous. And then they do what they say, review. And if they look at your product review, they can say, no sell. So, no chemicals or liquid. อย่างที่3ก็คือว่าไม่ควรจะเป็นของเหลวนะคะไม่ควรจะเป็นของเหลวส่วนใหญ่ก็จะหลีกเลี่ยงกันอยู่แล้วเพราะมันส่งยากแต่ว่าถ้าใครส่งหรือว่าอยากจะเริ่มต้นเนี่ยถ้าเริ่มต้นกับของเหลวมันจะยากเนื่องจากว่าเขาบอกว่าคนที่อเมซอนเนี่ยบางทีก็โยนกล่องอะไรอย่างนี้ถ้ามันหกไหลไปเรื่อยก็กลายเป็นว่าเขาก็ไม่นับของเราเข้าหรืออะไรกลายเป็นคอสเราเข้าไปอีกใช่ไหมคะแล้วก็เคมีคอลหรือว่าสารเคมีมันจะยากเกินไปตรงนี้ค่ะตรงที่พอเขาดูแล้วเฮ้ยมันน่าจะมีผลกับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่เอาของเราคราวนี้ก็เป็นปัญหากับเราอีกดังนั้นลิควิดกับสารเคมีไม่เอาเนาะในตอนเริ่มต้น Okay, and I will, if anybody wants these slides, so you don't have to take picture, I will give them to everybody in that email so they can have their own copy. เดี๋ยวตอนหลังจากจบสัมมนาเนี่ยค่ะเขาจะแจกนามบัตรแล้วทุกคนก็สามารถส่งอีเมลไปหาเขาได้อยากจะได้อะไรก็ขอนางไปนะคะนางบอกว่านางจะแจกซอฟต์แวร์สไลด์ให้หมดเลยดังนั้นเดี๋ยวอีเมลไปบอกเขาที่หลังไม่ต้องถ่ายรูปนะคะ You can take picture, but if you want, I give you. Okay, I take better picture. Okay, and then we don't want things. Number one rule: you cannot sell product with brand on it. You cannot sell Polo. You cannot just sell shirt like that. You cannot sell Louis Vuitton. You cannot sell Guess. Anything you buy in China that have somebody else's logo, you cannot. 100% of the time, it is illegal to sell someone else's product. They own the product. If you sell, Amazon will suspend your account and you're out of business. แน่นอนว่าสินค้าแบรนด์เนมเป็นสิ่งต้องห้ามเพราะมันเป็นแบรนด์ของคนอื่นใช่ไหมคะแล้วก็ต่อให้เป็นของจีนที่เราไปซื้อมาเป็นแบบว่าก็เกตเอมิลเลอร์ก็ห้ามนะคะเพราะว่า Amazon จะแบนคุณไปเลยทันที You can't buy at the market downstairs and sell. Cannot. No Bose speakers. Do not. Okay, glass products. Stuff glass or one thing แล้วก็สินค้าที่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะคะมีคนถามมาในเพจเหมือนกัน patented คือสินค้าที่ติดลิขสิทธิ์ทั้งหลายนะคะแบรนด์เนมและลิขสิทธิ์อย่า Okay, glass or breakable. If it can break easy, maybe not good. Glass, same. Bad delivery driver. All your products broke. We don't want that. So, have glass or breakable products. เช่นเดียวกับลิควิดคือของเหลวนะคะต่อมาก็คือพวกที่เป็นแก้วทั้งหลายหรือของที่แตกหักได้ไม่เอาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโยนแตกหมด Alright, last one. Do not get stuff that goes on lotion, potion, makeup, or for your dog or pet. People, you kill their dog or pet, they not like you at all. So don't. First product, you can later. But the first one, you have to be successful. Find something simple, then you can get more. And if you want to sell dog product,
that goes inside or rub lotion on your dog or yourself, okay, but first don't do until you get experience. เพราะว่าประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะเราไม่อยากให้เราโดนแบนไปก่อนดังนั้นจุดเริ่มต้นเนี่ยถ้าใครยังเริ่มอยู่คลานๆหาอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งเริ่มอะไรที่สัมผัสกับมนุษย์หรือสัมผัสกับสัตว์เลี้ยงเพราะอะไรก็ตามต่อให้สัตว์เลี้ยงเขาไปตายเดี๋ยวมันจะแบดรีวิวกลับมาหาเราดังนั้นอะไรที่โดนลูกเขาตัวเขาหรือสัตว์เลี้ยงเขายังไม่ต้องทำตอนเริ่มต้นนะคะให้มันมีฟีดแบ็กที่ดีก่อน Amazon also may never let you sell it. It may go there and Amazon say you have no FDA approval, you cannot sell. That's the other problem. ใช่ Amazon เองก็เป็นคนบอกนะคะว่าหลายสิ่งเนี่ยถ้าไม่ผ่าน FDA เราก็ขายไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็แอบจิ๊กแจ๊กขายอะไรประมาณนี้อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่ง Okay, go ahead. Also, the video from tonight, I will send in that email as well because then you can hear and go back over it too. และนอกจากนี้นะคะวิดีโอเนี่ยตอนนี้เขาเปิดไลฟ์นะคะเรากำลังจะออนไลน์ไปที่อเมริกาพร้อมกับของครูเอกด้วยเขาจะส่งลิงก์กลับมาให้เราทุกคนนะคะดังนั้นก็เอาไปเปิดดูวนเวียนกันไปค่ะ Okay. If you're going to sell on Amazon, Amazon people find product only one way. They go, they put intern, I want a hair dryer. That's how they find product. If you are an inventor and you want to make crazy product and sell on Amazon, it's not a good place. Nobody look for it because they don't know you have it. โอ๊ยเจ็บปวด เหมือนโดนด่าอยู่เอาละเขาก็เลยบอกว่าคิดสภาพว่าคนขายเอาใหม่คนซื้อ Amazon เขาทำยังไงที่เขามาหา product ใน Amazon คะเขาไปที่ search ใช่ไหมแล้วก็พิมพ์เช่นเขาอยากได้ไดร์เป่าผมเขาก็พิมพ์เข้าไปว่าไดร์เป่าผมแล้ว product มันก็จะออกมาถูกต้องไหมคะดังนั้นถ้าคุณเป็น inventor หรือเป็นผู้เริ่มผลิตภัณฑ์นั้นๆมันจะไม่ success นะเพราะว่าคีย์เวิร์ดนี้จะไม่มีใครหาถูกต้องไหมคะอย่างเช่นสมมติผมก็ไม่รู้ว่ามันมีไม้เกาหัวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครเข้ามาหาเพราะว่าเขาเสิร์ชแล้วไม่เจอดังนั้นอาจจะไม่ใช่นะคะ This product I invented did not work. You put the remote, you don't lose. Yeah, you don't lose remote. This is yours That's very good, isn't it? เราบอกว่าอันนี้เป็น product ของเขาเองคือประมาณว่านางทำขึ้นมาเอารีโมทไปวัดค่าเอาไว้เลยค่ะจะได้ไม่หายเพราะนางทำหายบ่อยแล้วใครจะมาหาเพราะไม่รู้ว่า product ชนิดนี้มีอยู่บนโลกใบนี้ห้วย My girlfriend, she said, go Hulk. She said you don't tell truth. Okay, we want to find a product that has variations. So all product not the same. So product number 1, number 2, number 3 all look the same. They all chrome. Everything look the same on the page. You cannot stand out from everybody else. So what I look for is a product that it has one way someone make it, another way, and maybe 4 or 5 different ways they make the product. So it has different versions, not just color, but different ways to use it. So something might be round and the way they make it is different material, different pattern, but you want the product to change. You don't want to see the same because how will you get yours in there? You don't have enough time and you don't have enough money to go buy all the advertising because it's probably very expensive. โอเคเขาก็เลยบอกว่านอกจากนี้เนี่ยให้เลือก product ที่มันมีความหลากหลายก็คืออย่างเช่นสมมุติว่าไอตัวที่เราจะเอาไปขายเมื่อตะกี้บอกไปแล้วว่าไดร์เป่าผมแล้วกันนะคะก็ยกตัวอย่างนี้ไปเลยปึ๊บมันควรจะมีความแตกต่างไม่ว่าจะด้วยสี material วัสดุที่ใช้หรือคนอื่นเขาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็อาจจะเป็นทรงกลมมนหรืออะไรแบบนี้ค่ะเพื่อที่มันจะได้มีความแตกต่างเวลาเขาขี่เข้าไปแล้วมันก็ปรื้ดลงมา1 2 3 4ค่ะ Okay. All right, you want to read the reviews of the other people that you're looking at. So you want to go in and you want to look at all of the reviews that other people have written.
You want to find out what is wrong. What don't people like? So read the bad reviews, find out what things people do not like. Oh, I don't like this. Maybe you think, how can I make my product have that in it? Now, I also am not a big fan of very complex finding product. I want to find a product they already make, and I can do very small change. I don't want to have a product I have to invent from the ground up. I don't want to be a manufacturer. I want to be very simple. So we're looking for product already selling that doesn't have a lot of people. โอเคอีกอันนึงก็คืออันนี้ผมก็ว่าสำคัญเหมือนกันก็คือว่าเขาบอกว่าอย่างที่รู้ว่าเรากำลังจะขาย product ที่เขามีขายที่คนรู้อยู่แล้วว่ามันจะคืออะไรใช่ไหมคะดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้มันขายได้เนี่ยสมมุติว่ามีคนขายอยู่แล้วยกตัวอย่างอันเดิมเลยคือไดร์เป่าผมสมมุติว่าโหมีคนซื้อเป็นแบบหลากหลายล้านมากมูลค่าของอันนี้ใช่ไหมคะแทนที่เราจะไปแบบโอ้ขายดีขายมั่งเอาไปขายตัดราคาใช่ไหมคะเราก็อาจจะไปหาสิ่งนั้นเหมือนกันแต่ทำยังไงให้มันดีกว่าเราจะทำยังไงให้มันดีกว่าเขาก็เลยบอกว่าไปอ่านในรีวิวสิโดยเฉพาะ bad review คนที่เข้ามาเขียนด่ามันนี่แหละจะได้รู้ว่าอ๋อไอ้ product ตัวเนี้ยมันไม่ดียังไงดังนั้นแล้วถ้าคนมาเขียนบอกว่าอ๋อมันก็ดีทุกอย่างนะสีเสลอโอ้คราวนี้เนี่ยเราก็อาจจะไปเปลี่ยนมาว่าเฮ้ยเอาเหมือนนี่แหละแต่กูจะทำสีสายลุ้งเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้คือสิ่งที่เขาบอกก็คือไปอ่าน bad review แล้วก็ solve problem แล้วก็หามาขายค่ะ All right. The last thing is Amazon has two things. Amazon works on price. Okay? People in America think they go to Amazon, they get the lowest price. One type of buyer. The other buyer is he thinks there's more quality on Amazon. So he's willing to spend more money. So you need to decide, are you going to be a low seller or a high seller? Now, if you sell low, you hope to sell more. So you make $1, you sell 50 every day, you make $50. If you sell very high, you might sell 2 and make $50. So you have to decide which one you're going to be. Either one is good. It's more difficult to sell high price product than low price product. But you don't necessarily have to be the lowest, but you don't kind of want to be in the middle of everybody because the middle, there's lots of people there. We want to be on one side or the other. Then I have a question. How can you win the buy box? Okay. Buy box. Okay. Well, the buy box. Well, because the buy box doesn't have anything to do when you own your own listing. We're talking about private label product. Private label product, nobody sells on your listing. So I will tell you the secret how to make your private label product yours. Amazon says that a private label product is, or not a private label product, any product that has its own things, whatever it is that you're selling, if it's not exactly the same, then you have your own listing. Okay? So you have your own listing if you have different product. So different attribute, different knob, different name, whatever it might be, it has to be different. The secret way to get your product different is to include another small piece of something. I have in the past bought a product and added a keychain to it. Put the keychain in the box, you're the only one that have a keychain. If you really want to be smart, take a picture of yourself, put it in the keychain, and put it in. โอเค เมื่อตะกี้เนี่ยก่อนที่ผมจะถามคำถามเขาเนี่ยเขาได้บอกเอาไว้ว่าดังนั้นแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า Amazon เนี่ยตัวที่จะเป็นทำให้เราขายได้ขายไม่ได้อยู่ที่ราคาซะส่วนใหญ่ถูกไหมคะเขาก็เลยตั้งคำถามว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยจำเป็นไหมที่เราจะต้องดรอปราคาให้มันถูกที่สุดเพื่อที่จะชนะคนอื่นไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะแต่ว่าอย่างที่เขาบอกว่าถ้าเราตั้งราคาไว้สมมุติว่าของอย่างหนึ่งตั้งราคาถูกคุณมีคนซื้อคุณทุกวันเลยนะวันละ50ชิ้นคุณได้กำไรชิ้นละบาทละกันคุณได้50บาทในขณะเดียวกันที่คุณอาจจะขายสินค้าเดิมนี่แหละแต่คุณขายด้วยราคาแพงคุณขายได้วันละ2ชิ้นแต่คุณอาจจะได้50บาทเหมือนกันอันนี้ก็แล้วแต่คุณว่าคุณอยากที่จะขายเยอะหรือว่าขายน้อยแต่ได้ profit อะไรคือผลลัพธ์ที่คุณต้องการนะคะ
เมื่อตะกี้นี้พอพูดถึงว่าพอเขาอธิบายให้ฟังว่ามีราคาต่ำและตั้งราคาสูงอุ้มก็เลยถามกับเขากลับไปว่าเฮ้ยแล้วทำยังไงอ่ะถ้าคุณตั้งราคาสูงแล้วคุณจะชนะ buy box ได้ยังไงคนอื่นจะมาเห็นคุณได้ยังไงประมาณนี้เขาก็เลยบอกว่าดีแหละเขาก็ทำก็คือแทนที่จะทำให้มันเป็นสมมุตินะคะสมมุติยกตัวอย่างไดร์เป่าผมมีแล้วเพราะว่าเขาพูดขึ้นมาสมมุติว่าเป็นไดร์เป่าผมละกันเขาจะขายคนอื่นก็ขาย5 บาทเหมือนกันหมดแต่เขาบอกเขาขาย10 บาทนะแต่ไดร์เป่าผมอันเนี้ยเลิศมีพวงกุญแจแถมพวงกุญแจเข้าไปด้วยถ้าอยากคนอื่นก็ไม่มีเลยไม่มีใครขายไดร์เป่าผมแถมพวงกุญแจใช่ไหมคะแล้วก็ราคาแพงสุดถ้าอยากจะทำให้มันแบบว่ายูนิคมากขึ้นไปอีกเขาก็เลยบอกว่าถ่ายรูปลงไปบนพวงกุญแจสิจ้าแล้วก็ขายไปอย่างนั้นเลยจ้าอย่างนี้เป็นต้นก็คือทำให้มันมีความพิเศษขึ้นมาทำ product ให้มัน improve ขึ้นมาแล้วก็สร้าง value ขึ้นมาค่ะ So we don't want to have products that other people are selling. So that's why we don't worry about the buy box, because we sell one unique product that no one else can sell under. And if they do sell, you can prove that you have a unique product. Because if you have, and I say keychain, but it could be anything. Let's assume you have a hair dryer you sell, you add a brush to it. Okay? But you don't want the second product, you don't want to be expensive. You want to be very 50 cent, 25 cent, just very small. But then the other person would have to get the exact same item and put it inside of their package to compete with you. And if you put a card in there that says how to use the product, they have to have the same. So that's how you can create a product. You don't have to build something from the ground up. You just need a unique package of stuff, and it can be another product. So often I buy very small things and put inside, and sometimes I don't even put it in the listing except in the description. I take no picture, I do nothing. It's really so that if somebody come to take my listing and get my buy box, I call Amazon and say, no, they don't have the keychain. แล้วเขาก็เลยบอกว่าก็น่าเบื่อเวลาเขาฟังภาษาไทยได้เนอะเขาก็จับได้ว่าอย่างยกตัวอย่างไดร์เป่าผมเสร็จแล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าอาจจะยกตัวอย่างให้ฟังนะเมื่อตะกี้ไดร์เป่าผมก็ไม่ต้องแถมพวงกุญแจก็ใช่สิฉันเป็นคนแปลนะ เขาเลยบอกว่าอย่างเมื่อตะกี้ที่บอกไปว่าไดร์เป่าผมอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแถมแปรงหวีผมไปด้วยใช่ไหมคะซึ่งเขาก็เลยให้รายละเอียดว่าไอ้ตัวแปรงเนี่ยหรือไอ้พวงกุญแจก็ตามไม่จำเป็นต้องเป็นของที่แพงมากอาจจะเป็นของที่แบบ5 บาท 10 บาทเวลาพูด5 บาท 10 บาทก็อย่าเอาไปเป็นคำสำคัญในการทำของนะคะคือก็ไม่ต้องแพงมากเมื่อเทียบกับ product ที่เป็น product หลักใช่ไหมคะแน่นอนว่ามันไม่ต้องเป็นอะไรยากมากเราอาจจะใส่วิธีการใช้แนบลงไปหรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้าไปแน่นอนว่าเวลาคนอื่นอยากจะทำสินค้าคำสำคัญของเขาก็คือว่าเขาต้องทำ product เรานี่แหละต้องทำ product ให้ unique หรือให้ไม่ซ้ำใครใช่ไหมคะดังนั้นแล้วคนอื่นอยากจะได้ product อย่างเราไปขายเพราะเห็นเราขายดีทำไงคะก๊อปรูปไปปุ๊บเราไม่กลัวเขาบอกว่าเขาไม่กลัวคนอื่นจะก๊อปรูปไปขายบ้างเพราะอะไรคะเพราะเห็นคนอื่นก๊อปรูปเพราะว่ารูปอันนี้คนอื่นก็ไม่มีถูกไหมเพราะเราเป็นคนทำหวีกับแปรงอันนี้ขึ้นไดร์เป่าผมกับแปรงอันนี้ขึ้นมาพอมีคนก๊อปรูปของเราไปใช้ปุ๊บเราก็ไปบอก Amazon ว่ามีคนก๊อปฉันจ้าอย่างนี้เป็นต้นค่ะ You can put my picture in your keychain. Some of you understand. Okay. You won't get repeat buy if you do that. No one buy again. Okay, I talked about this a minute ago. The best burger in the world problem. You have to let people know you have a product and that your product is good. And how you do that? People often ask, how do I get on the #1 page? How am I on the first page to sell my product? Well, Amazon has a great deal for you. They will let you buy that place on the front product. So you can find out whether or not your product's good because you can be on the front page. For 30 seconds after you get your product, it can be on page #1. You just have to pay for it. Remember we talked about having low competition. The reason that's important as well is because if you have low competition, the competition for the keyword that you want to buy is going to be lower cost because there's less people trying to buy that one word. So if you have the word hair dryer and you want to buy and there's 1,000 people buying for it, it's going to be higher. The other thing that happens when you have a lot of competition is the price
of the whole category comes down. Because there's 500 people selling, and this guy says, I'm not selling, I want to lower my price, I want to lower my price. And everybody lowers the price so nobody makes money. And same way with the buy box situation, but don't worry about buy box. We don't care buy box, we have unique product. So, ต่อมานะคะ อันนี้เป็น strategy ที่ 2 ที่เขาคุยก็คือว่าปัญหาเดิมที่เขาบอกเอาไว้ครั้งแรกนะคะก็คือปัญหาของการที่มีเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดอยู่ในโลกก็คือทำอย่างไรที่เราจะต้อง advertise สินค้านั้นให้คนรู้จักนะคะดังนั้นแล้วเขาบอกว่า Amazon ก็มีดีลให้กับเรา Amazon ทำยังไงคะ Amazon มีพื้นที่ให้เราขึ้นมาอยู่ที่หน้าหนึ่งได้แต่เราต้องจ่ายเพื่อที่จะทำอย่างนั้นนะคะดังนั้นมันมีหลายวิธีมากที่จะทำให้เราขึ้นไปอยู่ในหน้าหนึ่งเพื่อที่จะโชว์สินค้าของเรา30 วิหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่เราจะจ่ายไปใช่ไหมคะแล้วทำยังไงล่ะวิธีที่จะทำให้เราซื้อได้ในราคาที่ถูกลงอย่างเช่นเมื่อกี้ยกตัวอย่างตัวไดร์เป่าผมเขาบอกว่าถ้าเราใช้คีย์เวิร์ดไดร์เป่าผมเนี่ยแล้วมีเพลเยอร์หรือคอมเพติเตอร์เยอะมากเลยนะคะ1,000 คน10,000 คนเลยขายไดร์เป่าผมดังนั้นแล้วถ้าเราจะต้องซื้อคีย์เวิร์ดคำว่าไดร์เป่าผมมันจะถูกหรือมันจะแพงคะมันจะแพงเขาก็เลยบอกว่าให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคนมี competition หรือมีการแข่งขันที่น้อยลงมาหน่อยมันก็จะได้ไม่แพงมากนะคะ okay. So, these are the things. Oh, you go ahead. forget one thing แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยบอกว่าดังนั้นแล้วเนี่ยด้วยความที่เขาเลือกผลิตภัณฑ์ที่ไม่ค่อยมีคู่แข่งทำให้ต้นทุนของเขาเนี่ยก็ต่ำลงเราก็ไม่ต้องมาคอมพีทกันในส่วนของราคาสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครได้กำไรใช่ไหมคะก็ทำอย่างที่เขาว่าในขั้นตอนแรกก็คือหา Product ที่ Unique มาด้วยแล้วก็เขาไม่กลัว Buy Box เลยนะว่าเขาจะต้องไปติด Buy Box ไหมอะไรไหมเพราะเขาก็มีวิธีในการบริหารจัดการนะคะ Okay, so because you sell on Amazon, people don't get to see your product. They don't get to touch it. They only get to see it. So your product listing is very, very, very important. The number one thing that you have to do, if you don't spend money and don't do anything else well, you must have great pictures. Your pictures must look clear. They must be done well. And so if you spend money on some place and you are going to not spend it, do not spend money on your picture. Your picture is the number one thing which people see when they go there. อย่างแรกเลยที่สำคัญเพราะว่ามันเป็นหน้าต่างของหัวใจมันคือรูปภาพของสินค้าของเราใช่ไหมคะดังนั้นก่อนที่คุณจะไป spend money หรือไปใช้เงินเพื่อที่จะทำอย่างอื่นเลยเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณจะต้องใช้เงินเพื่อมันจะต้องทำมันให้ดีที่สุดคือรูปภาพของสินค้านะคะ Okay, great titles. So the title, your next important thing. So, and it's really important now because about 1 month ago, 2 months ago, Amazon changed everything about keywords. The way they used to do it is no longer being done. And some of you have products, you know that you have your 5 spaces that you can put in 1,000 keywords in. They no longer, we talked about index, they no longer are index those anymore. Now they are indexing your title 100%. Whatever you write in your title, 100% Amazon knows you sell that product. So your title is very, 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 very important to what you do. But you have to let them know. The first thing I think in a title important, what it is, what you're trying to sell. Don't bury, it's the best #1 fantastic, amazing hair dryer. No. Hair dryer, amazing, fantastic, you know. Okay, so don't make sure you start your title with what it is, because if I'm looking for hair dryer, I look down many, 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 I want to see the word hair dryer first. Or whatever keyword that you're trying to get the best rank for. So if you know you have a keyword you want to start out your title with those keywords right up front, because if I search that, I want to be able to see it. My eyes will go, oh, there's my product, and I will buy. อย่างที่สองนะคะเมื่อกี้รูปไปแล้วอย่างที่สองก็คือชื่อของ product ค่ะเป็นสำคัญมากเพราะว่าใน1 เดือนหรือ2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย Amazon ได้เปลี่ยน
การใช้คีย์เวิร์ดทั้งหมดจำได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครทำมาก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะต้องเขียนชื่อ product ไปเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมาใส่คีย์เวิร์ดประมาณ5ลาย1 2 3 4 5เดี๋ยวนี้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วมันจะถูกจัดจาก title เลยหรือว่าชื่อของ product ไปเลยนะคะดังนั้นเขาเลยบอกว่า title จึงสำคัญมากตรงที่คุณจะต้องเขียนทุกอย่างหรือเปล่านะลงไปใน title แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดควรจะอยู่ด้านหน้าไม่ใช่เช่นสมมุติว่าคุณขายไดร์เป่าผม ด้วยความที่บางคนแบบเก่งภาษาอังกฤษใช่ไหมคะเราก็จะต้องเอา adverb adjective อะไรทุกอย่างใส่มาข้างหน้าแล้วก็มี noun อยู่ด้านหลังใช่ไหมคะเช่นมันดีมากเลยค่ะเป่าผมดีงามสีสวยยิ่งใหญ่เป็นรูปทรงกลมไดร์เป่าผมอย่างนี้เป็นต้นซึ่งแบบโอ้ถ้าเราเปิดขึ้นมาแล้วเราเห็นแบบ powerful ก่อนยังไม่เห็นไดร์เป่าผมเราก็จะไม่ซื้อใช่ไหมคะเราก็ต้องหาคำว่า hair dryer อยู่ด้านหน้าเลยอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นเขาจึงบอกว่าวิธีการตั้ง title หรือว่าชื่อของ product จึงสำคัญมากๆเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันถูกจับขึ้นมาให้สำคัญกว่าไอ้คีย์เวิร์ดที่ไอ้5ช่องที่เราเคยใส่แล้วนะคะ Alright, so, and this will be very important to you guys. You have to find a native English speaker to write your listing. Do not write your listing unless you have somebody who is a native English speaker. Look at your listing and make sure that it's correct. Many Chinese sellers are on there, and immediately an American will know if you read your listing and you're not a native English speaker. And their interpretation will be that it's not quality. So it's very important that you don't write your own, that you can write it and then get it to somebody who is a native English speaker because it is viewed very negatively on Amazon if you read it and it's not the normal way in which an American would speak. โอเคสำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะเวลาเราเขียนลิสต์ของเราเนี่ยก็คือว่าเราควรที่จะนะคะไม่จำเป็นว่าต้องจัดแต่ควรที่จะให้คนที่เกิดมาพูดภาษาอังกฤษเป็นคนดูให้กับเราจึงจะดีเนื่องจากอะไรคะเนื่องจากว่าเหมือนเราเป็นคนไทยเคยใช้ Google Translate ใช่ไหมคะบางทีคำแปลมันก็จะดูแบบไม่ใช่เนี่ยมึงคนจีนมาหลอกกูประมาณนี้เพราะว่าคำแปลมันดูตะกุกตะกักอะไรอย่างนี้เคยเห็นโฆษณาทาง Facebook หรืออะไรที่แบบเขียนมาได้ยาวใหญ่อะไร ใช่ไหมมันจะดูแบบประหลาดแต่ว่าเขาก็เลยบอกว่าดังนั้นแล้วเนี่ยคุณสามารถเขียนของคุณมาก็ได้แต่ว่าต้องให้ native หรือคนที่เกิดมาพูดเป็นเจ้าของภาษาเกิดขึ้นมามีลิ้นเป็นสำเนียงแบบนี้ให้เขาดูซิว่าเนี่ยใช่ภาษาที่เขาใช้กันไหมเพราะไม่งั้นเมื่อคนอเมริกันซึ่งเป็นคนที่ซื้อหลักเนี่ยเขามาอ่านลิสต์ปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้ว่าอันนี้ Chinese people เขียนหรือเปล่านะแสดงว่าสินค้าเนี้ยมันอาจจะไม่ quality อาจจะคุณภาพไม่โอก็ได้นะมันจะสร้างความน่าเชื่อถือลิงก์กันถูกต้องไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าภาษาที่ใช้มันละมุนเหลือเกินอะไรประมาณนี้มันก็ช่วยให้เราขายของได้ยิ่งขึ้นและมีสร้างความน่าเชื่อถือถึงคุณภาพของสินค้า No Google Translator. I heard you say no. I am Andy. Bullet points. Your bullet points now. 3 months ago, no keyword. They count no keyword in bullet point. Today, they do. About 80% of your bullet points are now counted in keywords. And so Amazon will recognize that you have that product by your keyword. So your title and your bullet points are now being used for keywords instead of that back end stuff. So when you talk about your bullet points, you want to have somebody help you create what we call benefits first and the features second. So what does it do for me? And this is why it does this. So my hair dryer makes my hair shiny. Shiny hair because we have good blower or whatever it might be. โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า bullet points เนี่ยจะยิ่งสำคัญมากกว่าคีย์เวิร์ดณปัจจุบันนะคะเราจำเป็นที่จะต้องเขียนตัว bullet points ลงไปซึ่งใน bullet points เนี่ยมันจะควรที่จะเขียนว่าสิ่งที่เรากำลังจะเขียนเนี่ยมันทำให้product ที่เรากำลังจะอธิบายเนี่ยมันทำให้เป็นอย่างไรไม่ใช่ว่าเรากำลังจะขายอะไรไม่แน่ใจว่าใครเคยลงคอร์สแบบมีฟีเจอร์กับ benefits ถ้าพูดฟีเจอร์กับ benefits จะเข้าใจไหมยกตัวอย่างเช่นไดร์เป่าผมเนี่ยฟีเจอร์ของมันก็คืออะไรคะฟีเจอร์ของมันก็คือรูปทรงดีพลังมอเตอร์แรงมากอะไร
อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมคะแต่ benefit คืออะไรเป่าแล้วผมจะนุ่มสลวยมีประกายเงางามอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นสิ่งที่ควรจะใส่ลงไปใน bullet point คือมอเตอร์แรงๆหรือผมนุ่มสวยถูกค่ะดังนี้คือ bullet points ค่ะ So some of these may be a little too much, but you want to tell your story through the whole listing. In your title, your bullet points, your description, you want to tell a story. Now here's a secret point, okay? Your questions on your listing, you go down and you see questions that customers ask you, right? Many times they're blank. Your questions come before your reviews. So if I'm looking down your listing, I will see the questions before I see reviews. Yes. Your friends can ask you questions. Okay? It's not illegal, nothing wrong. You have your friend get on his account or your American friend and have them ask the question that you want to give the answer to. So now you have, if you say, does this hair dryer work for people with long hair? Yes, it works great for people with long hair. It's probably the best one there is in the whole world. So you tell the people the questions. So you can own, I say, own that real estate on the page. You can have that space for you. You answer the questions. You ask the questions. If somebody asks a question and it's negative, you get your friends to go and vote it down. So it goes down. Same with reviews. If you get bad reviews, you tell your friends to go vote no, it's not good review. You can't change it, but you can make it go lower. So use the questions as a place to feature what you want. Okay, so you can have anybody can ask a question, you answer it, or your friend could answer it. Anybody can answer questions, but you need to control that space yourselves. That's a secret. อีกความลับหนึ่งซึ่งผมว่ามันเก๋ไก่ชไนเดอร์มากเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะพอเราลง product everything จริงๆเราลงมาทุกอย่างเนี่ยก่อนหน้าที่จะมีรีวิวเนี่ยมันคืออะไรคะมันคือ Q&A ซึ่งตรงนี้มันดีงามมากไอ้ตรงตอบคำถามเนี่ยใครก็สามารถไปเขียนถามใครก็สามารถไปเขียนตอบได้ถูกต้องไหมคะถ้าคุณมีเพื่อนอเมริกันหรือเพื่อนที่มี account ของ Amazon เนี่ยคุณก็สามารถให้เขาไปเขียนถามเหมือนกับว่าเป็นหน้าม้าของเราได้นี่นั่นเองซึ่งมันดีมากเช่นเขาก็เลยยกตัวอย่างมาว่าเมื่อกี้เราจะขายไดร์เป่าผมใช่ไหมคะเพื่อนของเราก็อาจจะเข้าไปเขียนว่าอุ้ยตายตัวเธอนี่มันดีกับผมยาวหรือเปล่าอุ้ยเป็นโอกาสตอบของเรามันดีมากเลยแหละเพราะว่าเนี่ยวันนั้นจอร์จเอาไปใช้ผมยาวเนี่ยนุ่มสลวยยาวไปถึงกระตุ่มเลยอุ้ยตายมันก็ดีใช่ไหมคะตรง Q&A เนี่ยเราบางทีเราควบคุมอะไรไม่ได้เราให้เพื่อนเราไปเขียนหรือแม้กระทั่งเราไปเขียนตอบได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมติว่ามีคนอื่นมาเขียนเป็นแบบคำถามที่แบบเลวร้ายหรือที่มันดูไม่ค่อยดีสิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือเราสามารถให้เพื่อนเราไปโหวตให้คำถามนี้เป็นคำถามที่เลวหรือคำตอบนี้เป็นคำตอบที่เลวได้ใช่ไหมคะโหวตดาวลงไปหรืออะไรที่เราคิดว่ามันดีงามที่มันช่วยในการขายของเราแล้วก็ให้เพื่อนของเราไปโหวตอัพขึ้นไปได้ซึ่งอันนี้มันดีผมก็คิดว่ามันเก๋ไก่แล้วมันฟรีด้วยถูกต้องไหมคะ All right. Okay, so your reviews. Everybody has questions about reviews. If you were in the business 6 months, 8 months ago, before last October, everyone was giving product away, get free review. Free product, get review, maybe you do better. You can no longer do. If you do, you get suspended. But there are companies out there, there's a company out there that I use called JumpSend. And JumpSend, what they have a group of about 30,000 people, and those 30,000 people pay $2.99 every month, and they get access to discounted Amazon products. So, one of the things we'll talk about next is how much money in your budget you should have towards advertising. So, you want a part of your launching your product will be to get people to give promotional products away. Not free anymore, we don't give free, and you can't guarantee you're gonna get a review. But these people in these groups are used to doing reviews, so when you do promotions in these products, I did a product last week that sells for $34.95. I sold it in the promotional end for $6.99. So 25 people bought the product, I get credit for a sale, which helps me move up, and those people got a discount.
about 20 to 30% of those people give you a review. So you can gain reviews that way as well. Now, what's great about you guys are, if you know any Falun friends, then you can ask them to buy your product and give reviews because you're in Thailand. They cannot connect you to them. Okay, so you can call people who you know, ask them to get somebody in America to buy your product and review it. It's okay because they're not going to connect to you. If you're in America, you cannot do because they will find out what you do. So that's a great way for you to get started. But don't worry about reviews so much. People care about the kind of product that you have. So I feel that if you have more than 12 Sip song. You have more than sip song, you are okay. Most people, if you have more than 12 reviews, feel okay to buy a product, especially if it's below $30. So $30 is not so much money. I don't need to have many reviews to buy that product. There's no reason. Okay, it has 12 people say good, okay. So the real number you try to get to is 12, and that's because when you look at the page, people don't click to the second group of reviews. They only read those first reviews, okay? You also want to make sure you have at least one, don't have all 5-star. If you're gonna have your friend, have somebody give you a 4-star. And maybe they say, oh, I love everything, but I don't like the color. I wish they had red and blue. No problem, but just they don't have the color. So, โอเคค่ะ อีกอันหนึงที่สำคัญก็คือว่าแน่นอนว่าเขามีอีกตัวช่วยหนึ่ง What's the name of the group again? Just Jump. Send. J-U-M-P. J-U-M-P. C-E-N-T. S-E-N-D. Send. Send. Jump Send. เขามี tool ตัวหนึ่งค่ะที่เขาใช้ก็คืออันนี้น่าจะมีเว็บอื่นๆที่หลายๆคนเคยใช้นะคะก็คือตัวนี้ชื่อ Jump Send ก็คือว่าเขามีกลุ่มคนเนี่ยอย่างในกลุ่ม Jump Send นะคะก็คือว่าจะมีกลุ่มคนประมาณ 30,000 กว่าคนในกลุ่มนี้ที่เขาเสียเงินเพื่อที่จะเข้ามาในกลุ่มนี้แล้วก็ได้เขาเรียกว่าอะไรล่ะได้ส่วนลดคูปองได้สิทธิพิเศษส่วนลดคูปองจากคนขายของใน Amazon ซึ่งมันไม่ฟรีนะสำหรับพวกเขาที่จะได้ของถูกไปนะคะเขาก็เข้ามาแล้วก็มาดูว่าได้อะไรสิ่งที่เราได้ก็คือเราจะทำโปรโมชั่นเข้าไปในกลุ่มนี้ในเว็บนี้ในคอมมูนิตี้นี้เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ได้ซื้อของถูกสิ่งที่เราได้ก็คือได้ขายของในจำนวนคนในกลุ่มนี้นะคะแต่บอกเอาไว้ก่อนว่าไม่มีการันตีว่าเขาจะต้องมารีวิวให้กับเราตัวเขาเองก็ทำนะคะเขาทำในเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีประมาณ 20-30% ของคนที่ซื้อไปแล้วก็กลับมารีวิวให้กับเขานะคะซึ่งมันก็สำคัญอีกเหมือนกันเขาบอกว่าความรีวิวเนี่ยสำคัญกับเราอย่างไงก็คือว่าถ้าคุณขายของที่ไม่เกิน30 เซนเนี่ยไม่เกิน1,000แล้วกันมันอาจจะไม่ได้รีวิวเนี่ยอาจจะไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นเพราะเป็นเงินที่แบบไม่ต้องคิดมากเวลาจ่ายไปใช่ไหมคะมีสัก12รีวิวก็โอแล้วดังนั้นคุณเข้าไปทำโปรโมชั่นกับในส่วนของJump Sense หรือว่าสิ่งเว็บที่เป็นคอมมูนิตี้ของคุณแล้วก็ให้เขากลับเข้ามาซื้อใช่ไหมคะได้รีวิวมาสักหน่อยสัก12รีวิวเนี่ยถ้าคุณขายของไม่เกิน30เซนขอโทษค่ะ30 US เนี่ยก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งก็เป็นอะไรที่คุณทำอารมณ์เหมือนเป็นโปรโมชั่นนั่นเองแต่อย่าลืมว่าเขาไม่การันตีว่าคนที่ซื้อไปจะต้องกลับมารีวิวให้กับคุณนะแต่ว่าเซลล์แรงของคุณก็จะขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ Alright. So the next important thing is we talked about marketing. And marketing is these things. Marketing is those promotional items that we talked about with Jump Send. And then you've got to commit to your pay-per-click. If you know anything, if you know nothing else, you have to learn how to use pay-per-click marketing. If you don't, it's going to be very difficult. But you have a much better opportunity if you pick these low competition products because you're not going to be competing with a lot of people. So you're able to buy it for lower amounts. And very simply, if you're using pay-per-click, and I cannot go into a lot about pay-per-click because we don't have enough time. But the best thing to do is when you start with auto campaign. When you find a word that people buy,
you move over to this group. Then, when you find another one, you move over to this group. Once you find 4 or 5 words, then you stop this auto campaign and you go here and you focus all of your money in onto the ones that people buy, and you do exact match for those 5 or 6 keywords, and that's where you continue to spend your money. Make sure that your bids are low to start out with, and make sure you only have a small amount of bid. And that will be okay because you've chosen a very low competition product. อ่ะเขาก็เมื่อกี้เราก็พูดถึงในส่วนของการทำโฆษณาในกลุ่มคอมมูนิตี้นั้นก็เป็นมาร์เก็ตติ้งชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่อื่นๆนอกเหนือจากที่เราจะทำมาร์เก็ตติ้งได้มีอะไรอีก ใครรู้จัก Pay per click ก็คือเป็นการทำ advertising ที่อยู่ใน Amazon ใช่ไหมคะ หลายคนอาจจะได้ใช้ไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าสำคัญเลยก็คือว่ามั่นใจขอให้มั่นใจว่าเราจ่ายเนี่ยไม่ได้แพงมาก เพราะว่ามันไม่ได้การันตีว่าใครคลิกเข้าไปดูเราแล้วแล้วเขาจะซื้อถูกต้องไหมคะดังนั้นเนี่ยทำยังไงให้มันต่ำกลับไปที่ข้อแรกข้อเดิมอีกคือ คุณก็ต้องเลือกสินค้าที่มีการแข่งขันที่ต่ำลงมานะคะ Alright, so the budget when you're going to launch a product. So if you're going to start with a budget, I think you should have, if you have $1,000, you should be prepared to spend $200 to $300 on marketing your product. So maybe you're going to give away $100 worth of your product, and then you're going to spend the other $200 trying to figure out how the pay-per-click works and what words will work for you on your product. 2 or 3% only. No, 30 or 40%. Okay. 30% at Okay. least. Not Right, 2 or 3, right. not enough. Yeah. 30%. Maybe I misspoke. Yeah. I probably did. เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณมีเงินอยู่สัก1,000แล้วกันอย่างนี้เป็นต้น แล้วคุณก็จะต้องทำมาร์เก็ตติ้งกับมันใช่ไหมคะจะต้องใช้จ่ายเงินสักประมาณเท่าไหร่ในการที่จะทำมาร์เก็ตติ้งก็คือประมาณ 30-40% ในการทำมาร์เก็ตติ้งตรงนี้นะคะ Okay? Alright. This is really how you can avoid to maybe get yourself in trouble and lose a lot of money. Okay, so we want to do a test, evaluate, and improve. And the last one is we redo. We start over. So, you want to order, I want to do testing. When I buy a product, I don't go buy 1,000 of them. I want to buy 100 or 200 to test whether or not it's a good place to go. Many people make a mistake. They think they have the greatest product. They go buy 1,000. 3 years later, they still have 900 because they probably bought too many and they probably got something with too much competition. So, we want to order 100 to 200 units only. We're going to test the product for 30 to 45 days before we order the big number. So what we want to do is for 45 days, we want to find out what happens if I do pay-per-click and I turn it on. Do I sell it? Because later on, nothing will change. When you're on the first page, when you first get your product and you buy that ad on the front page of Amazon, later on, if you're on the front page of Amazon and not buy it, why would people buy it then and they won't buy it when it's on the front page when you first get it? So, as time goes, you're going to be able to test right out of the gate, well, does my product compete? Well, we're on the front page. If it doesn't sell, then there's a likelihood it's not ever going to sell if it's on there and it doesn't sell. So you can test whether or not. I've done tests as low as 10 products. I've taken 10 products, sent them in, run pay-per-click to see whether or not people would buy it when I put it on the front page by pay-per-click. If they didn't, I went and got something else. So we're going to check it with pay-per-click. Then, now this was probably too complex, but this may be where you might change the price a little bit during this time. You might try the higher price. You might try the lower price. I have products that over time, I kept raising the price. And the more I raised the price, the more they kept buying. You never know. But during that check time of 45 days, you're going to try different prices. Maybe you change out your picture. Well, I think this picture might be better. So you keep experimenting for that 45 days to see whether you can sell these. Okay? So we want to try different things. And then once we go, you go ahead and say that. Yeah, but I just have
ask question for Ask. the Yeah. order small minimum quantity like 100. Yeah. So you buy it, send it over there. Right. Just to test. Yep. Okay. อ่ะส่งมา20 ชิ้นก็ใจตันแล้วนางบอกว่าวิธีนะคะของนางทำ test evaluate แล้วก็ improve ทำยังไงเขาต้องรู้แน่เลยว่า improve ว่าอะไรเอาล่ะ อย่างแรกเลยถ้าเราอยากจะ test ว่าเฮ้ย product ของเรามัน work หรือเปล่านะคะเริ่มต้นจากการส่งเข้าไปค่ะ100 ถึง 200 ชิ้นส่งเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็ ลองวิธีการเทสครั้งแรกก็คือว่าลองลอนช์มาแล้วก็เทสมันเนี่ยระยะเวลาจะอยู่ประมาณ1 เดือนถึง1 เดือนครึ่ง30 ถึง 45 วันทำอะไรล่ะลองทำ pay per click นี่แหละค่ะก็คือทำ marketing ผ่าน Amazon ลองไปทุกอย่างในระหว่างนั้นเนี่ยให้เราลองทำการเทสหลายอย่างมากเปลี่ยนราคาบ้างเปลี่ยนรูปบ้างเปลี่ยนราคาในที่นี้ไม่ใช่แบบโหตั้งไปซะ100เดี๋ยวลดเหลือ10 บาทอะไรอย่างนี้นะคะก็คือแบบว่าลองถูกบ้างแพงอาจจะขายได้ก็ได้เพราะว่ามันจะต้องแบบบางคนก็อยากซื้อเพราะมันแพงถูกไปดูไม่น่าเชื่อถือแพงมั่งถูกมั่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนtitle ให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นว่าแบบไหนนะที่มันจะขายได้ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้จากใน pay per click ที่มันเป็น result ใช่ไหมคะเราก็เห็นว่าเฮ้ยติดบ่อยมากเลยนะแต่มันก็ขายไม่ได้อยู่ดีนั่นแสดงว่าเราจ่ายเงินไปโดยที่ไม่ได้อะไรกลับคืนมา product ตัวนั้นก็อาจจะไม่ work ก็ได้นะคะเล่าแชร์ประสบการณ์บ้างเลย ไว้ไม่ได้ อะไรคะ I don't know too Okay, so the last two things. So once we do that, if you sell and you know that you're selling those 100, 200 products, what you're going to do is you're going to pull it down and you're going to find out whether or not, what are people saying in the reviews? What's working, what's not working? Did anybody return the product? So you're going to get the product in people's hands. You're going to find out, is it good or bad? If it's selling, you make any changes, you fix, and then you reorder. If it's no good, you lower the price, very low. You sell all, get your money back, and start over. Is that too hard? ถ้ามันไม่เวิร์กอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อตะกี้นี้นะคะอะไรก็ไม่ดีขึ้นมาสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคะเอาต้นทุนเรากลับคืนมาค่ะดั้มราคาลงไปเลยเสร็จแล้วก็เอาเงินเรากลับคืนมาโอ้ยจะกินน้ำใช่ไหมอยาก I make you talk too much, huh? Okay. So I have the super product selector that I'll share with you briefly today. So couple things. Any of you guys that have questions later on and you start your business and you have a question, I'm going to give you my email and I'm going to give you all my communication. If you have a problem, you send me, even if you use Google Translator, okay, I will figure it out. I will learn. I will ask somebody in Chiang Mai, help me with this, and we will fix it. I have many Thai friends, so we will be able to help you. So if in the future you have a problem, you don't understand, you will send me a message and I help. What I want to do right now after is, before I go through this, because it'll be very quick, and we talked about a lot of them, and I'll give everybody a copy of this, but let's stop right now and make sure that I can answer any questions about anything, because I'm here to answer your questions and help you. So I'm sure you have questions and I can answer now and get to them, and then we can come back to this if we have time. Yeah, sure. เอาล่ะก่อนที่เขาจะขายของค่ะเขาก็เลยถามเราว่าช่วงนี้เป็นช่วงถามตอบนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยในช่วงการถามตอบเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนมีคำถามที่อยู่ในใจหรือว่าแบบโอ๊ตฉันติดตรงนู้นนี่นั่นพูดขึ้นมาอย่าได้อายนะคะเพราะว่าตรงนี้ไม่มีอะไรจะอายแล้วแหละรู้ทุกคนก็เจ็บมาเยอะมาค่ะ Alright, so who has questions? Anything about anything? มาค่ะ ที่เขาบอกว่าการแข่งขันต่ำเนี่ยคือดูจากเซิร์ชคีย์เวิร์ดออกมาแล้วมีลิสต์น้อยหรือว่าดูจากอะไร Okay when you say that we should find the low competition place so what is define or what makes you know that this is the low competition low competitors products Okay, so we can count them. We can count how many people sell them. So how you find low competition is, I use hair dryer again. You put in the word hair dryer. Now you must find
the number one keyword. If you look for the word dryer, you may not find all the people hair dryers. You have to find and use common sense. And again, it may be that you're going to definitely want to make sure that you have connection with somebody who speaks English native and find that keyword. Now, Google Keyword Planner, if you put in there and you put your word, it's going to sell you the most searched for things associated with that. So find that keyword in Google Keyword, or you can look at all the other listings and put that word in and then count how many pages of people are selling them. You only would count people who sell hair dryers. If there's a washing machine dryer, you don't count. And you count. If there are 20 pages of products, but you have to look. You can't just pretend, because when you search hair dryer, there could be other dryers down there that don't count. So you want to make sure. But you can count how many people are selling them. And my recommendation is less than 150. The lower the better. I sell a product called a truffle slicer. Okay? What is that? You shave like mushrooms that are in the ground. I actually saw truffles at a market, but they grow in the ground and they use them for food. But it slices that, or it slices chocolate. It's a shaver. Like, it just does real thin slice. And it's number one, but I only sell $1,800 to $2,000 every month. Christmas time does $8,000. Does a lot more, but it doesn't do a lot. But that makes me between $600 and $1,000 a month for everybody. And now, see, in America, I also work with people who, I don't work with big people. I only work with small people. And for you guys, it's very great, because a product like that, $500 US here, as I know, I live in Chiang Mai, I can support a whole month in an apartment in Chiang Mai for $500 a month. So that's why I want you to be in these low competition things, because you don't have to have a lot of knowledge. You don't have to be perfect. You can screw up a lot, but then if you sell small competition, you can make $400, $500, $300, $1,000. Instead of trying to be a lottery winner, try to get that small number, just easy, because there's not a lot of people selling it. So truffle slicers, there may be 30 people who sell truffle slicers, but you're only going to make a small amount of money. But here, that's a lot of money. Yeah. Seriously, there's people using truffle slicer. A lot. Well, I mean, I don't know. We sell 10. Oh. I mean, Okay. It's kind of what you eating daily. well, it doesn't matter. I don't care what people eat or do. If you buy it, I'll sell it. I don't care. You know. โอเคเขาบอกว่าตอบคำถามก่อนนะคะเขาบอกว่าจะรู้ได้ยังไงว่าคู่แข่งเยอะไหมเป็นคำตอบที่กวางติงมากก็นับสิจ๊ะ นับอย่างไรนางก็เลยบอกว่าวิธีก็คือคีย์เข้าไปเลยอย่างเช่นเมื่อกี้นี้ยกตัวอย่างอีไดร์เป่าผมมีนะไดร์เป่าผมคือ hair dryer ใช่ไหมคะแล้วก็คีย์เข้าไปสมมติคีย์แล้วเข้าไปใน Amazon ก่อนละกันบอกว่า hair dryer ถ้าเราพิมพ์ไม่พิมพ์ hair เข้าไปก็จะเจอ dryer ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป่าบ้าบออะไรมากันทั้งหมดใช่ไหมคะเราก็ต้องรู้ก่อนสมมติว่าเราจะขายไดร์เป่าผมหาคีย์เวิร์ดตัวนั้นมาก่อนคีย์เข้าไปแล้วก็นับเลยจ้าสมมติออกมา18ล้านเพจ18ล้านเพจหน้าหนึ่งมี10คูณเข้าไปก็เป็น180ล้านอย่างนี้เป็นต้นนี่คือจำนวนของคู่แข่งของเราอย่างนี้เป็นต้นหรือเข้าไปใช้ใน Google Keywords ก็ได้ซึ่งใช้ไม่เป็นนะคะถามอาจารย์นะคะก็อันนี้ก็จะช่วยเรานับได้อีกเหมือนกันเขาก็เลยแชร์ว่าตัวเขาเลิศมากตอนแรกที่นั่งคุยกันเขาบอกว่าเขากล้าบอกทุกคนด้วยนะว่าเขาขายอะไรเพราะอย่างที่เขาบอกเขาไม่กลัวหรอกว่าใครจะเอาไปก๊อปแล้วไปขายตามเพราะว่าเขาก็มีเวของเขา strategy ของเขา1 2 3 4 5 6 7 8 9ดังนั้นเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าผมเล่าให้ฟังนะของผมเนี่ยผมขายรู้จักเห็ดทรัฟเฟิลใช่ไหมคะเห็ดทรัฟเฟิลมันจะแพงมากๆใช่ไหมคะถึงว่ามันต้องสไลด์บางๆแล้วกิน ก็คือนางขายอีตัวเป็นมีดสไลด์เห็ดนะคะมีดสไลด์เห็ดแล้วก็บางๆจุดๆๆๆอย่างเงี้ยขายซึ่งขายได้เนี่ยเขาก็บอกว่าขายได้เดือนนึงประมาณ100 เหรียญเดือนที่แบบว่าพีคอะไรประมาณนี้ช่วงคริสต์มาสถึง800เฉลี่ยแล้วทั้งปีประมาณ500-600ซึ่งเฮ้ยมันเยอะนะเว้ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาอยู่ในเชียงใหม่อาจจะดูว่า500-600อยู่ที่นู่นไม่ค่อยเยอะใช่ปะแต่มาอยู่ที่นี่เดือนละ500-600เนี่ยเฮ้ยเยอะมันอยู่ไปได้ทั้งเดือนเลยทีเดียวดังนั้น
แค่หาproduct ที่ใช่ keyword ที่เป๊ะปังแล้วก็ low competitor เพราะว่าอย่างที่เขาบอกจะสักกี่คนที่ขายที่สไลด์เห็นไหมเขาจึงเอามาแชร์กับเราว่าดูสิเขาขายสิ่งที่แบบไม่ค่อยมีใครขายอ่ะที่สไลด์เห็นประมาณนี้นะคะ I also do live bumblebee catchers. อะไรอ่ะ So, Show, you can show it on the yeah, we can look it up here in a second. You go ahead and I'll talk as I do it. Bumblebee what is bumblebee Bumblebee catchers. catcher A bzzz, they make honey. bee Bee. bumblebee catcher ใช่ใช่ใช่ จับพึ่ง It seems there's a few questions. บัมเบิลบีก็คือ bee นี่แหละค่ะ แล้วก็ catcher people ask that why you like to catch the bee to eat สบายเลยเอามาทอดแล้วก็เคี่ยวมาพี่ป้าแมลงทอดเป็นอะไรที่กำลังฮิตเปิดตลาดในอเมริกาล่อแมลงเข้าบ้านค่ะคุณ bee trap bee trap ก็แปลว่าดักจับ bee ก็แปลว่าผึ้งจับผึ้งกันเถอะค่ะ Okay, so remember we talked about how I want you to have variation in the product. Well, if you'll look, there are many different types of bee trap. This one. Now, this is not me here, but this guy sells. Are you ready? 100,000. I think 33 million baht every month of that. He makes 33 million 3. 33 3. อุ้ย Some. 33เหรอ 23 ล้านอะนะ Every ไม่ month. ทำอะไรแล้วเว้ย Every month he sells that much of this, and it's a box. And the bee fly in the hole and go and they stay alive. And people want to go out and go somewhere else with them. But they catch them live. They don't want to kill them because in America, they want to keep the honeybee because they have a problem. And so they try to, some people want to save the honeybees, and a lot of them apparently. โอ้ยมีความรักโลกบ้านเราเอาติงกระทืบอ่ะขอโทษดูสิมันดีมากเลย เพราะว่าในอเมริกาเนี่ยคือเขาก็คิดมาอย่างนี้ค่ะในอเมริกาเนี่ยเขามีคนที่เป็นแบบคนเลี้ยงผึ้งแล้วก็แบบขายน้ำผึ้งใช่ไหมคะของบ้านเราน้ำผึ้งป่าเท่านั้นที่จะขายได้ไม่ใช่น้ำผึ้งสวนจิตอันนี้เขามีคนที่ทำแบบนั้นจริงๆดังนั้นเนี่ยถ้าผึ้งเข้าไปในบ้านคุณหรือว่ามีผึ้งมาทำรังเนี่ยคุณก็เอาไอ้รังอันนี้ไปติดเสร็จแล้วคุณก็เก็บเอาไว้เป็นตัวเป็นๆนะไอ้กระป๋องด้านล่างเมื่อตะกี้ค่ะผึ้งมันจะบินเข้าไปในรูด้านบนแล้วก็ตกมาในรูข้างล่างแล้วก็มันก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็เอาไปปล่อยที่อื่นใจดีมากเป็นบ้านดิฉันทำยังไงคะก่อไฟสูงพึ่งก็ตายไป I did put it in wrong. I misspelled. Okay, so remember we talked about the variation early. We talked about we wanted to be different kind of product. Okay, so different kind of product. You can see 1 kind, 2 kind, 3, 4, 5, 6. อันนี้ที่เขาพูดถึง variation หรือว่าความหลากหลายทางพันธุกรรมของ product นะคะอลัง So there are 9 different on the front page. So that means people will buy any kind. They try. They don't know. They don't have favorite bee trap. They will buy. I don't have my Jungle Scout installed on this. โอเคจะเห็นว่าจากหน้าแรกเนี่ยเมื่อกี้ที่เขานับเนี่ยนะคะมี bee trap หรือว่าไอ้ที่จับผึ้งเนี่ยทั้งหมด9ชนิดความหมายของการที่มันมีหลากหลายชนิดอยู่ในหน้าหนึ่งมันคืออะไรคะมันแปลว่าคนที่มาซื้อเนี่ยเขาไม่เฉพาะเจาะจงหรอกว่าต้องเป็นแบบว่าที่จับผึ้งออร์แกนิกหรืออะไรก็ตามอะไรก็ได้เขาก็ซื้อไปลองเขาก็ซื้อไปติดอย่างเดียวอาจจะเป็นแบบอันเดียวซื้อไปติดบ้านแล้วติดไปตลอดเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นแสดงว่ามันมีความหลากหลายมากนะคะ You see how we're on the second page, and still many people different kinds of products. So people don't care
what B they find. They don't care. They just buy one because they really don't know what they want. นี่ All right. เขานับทั้งหมดที่เป็นคู่แข่งเลยนะหมายถึง So ว่า when you มี10 count แบบ the competitor I was going to do that right now. All right, so when you look down here at the bottom, you see it says there's 13 pages of them, right? So literally what you're going to do is you go down and count them. If it's a bee trap, you count it. 1. So that's bee attractant. I don't think that is the same. But this is, and I count them. Okay, so we keep going. That's page 2. And on each page, about 15 to 17 different listings. Okay, you don't count that one. Okay, that's not a bee trap. Don't count that one. That one is. นับเฉพาะอันที่เป็น B trap นะคะ อันที่เป็นที่จับก่อน Okay. ก็นับหมด อะไร That ที่ doesn't ใช่นับแมนนวลไปก่อน All right, so then we แต่ว่า go. หลักๆเมื่อตะกี้เขาดูแล้ว อุ้ยมี 13 หน้า อันนี้ก็นับไหวอยู่ All right, so here we ไม่ are. นับหรอกไม่ต้องขายเลย And there's, now look here, so we already have so now they're selling bee dresses. They don't count. So we already you see how many few people sell them. And then you'll see there's still some people. And then that's not. And then you start seeing that's not. So many people not selling bee, and we're only on page 3. That doesn't count. The owl doesn't count. So by the time we get to page 4, really, none of them are selling bee traps anymore. Okay? I don't have either. So there are products that they sell out there that are software products that will tell you how much money each of these products are selling. Are any of you guys using like Jungle Scout or AmaSuite or Ace Inspector? ใครใช้ Jungle Scout แล้วก็ที่เขาพูดมาทั้งหมดคะ There is a free product called Unicorn Smasher. That is a free product, and it's a great product. You don't have to buy those products. They are good, but Unicorn Smasher does it for free. But, because if you were to look at this on Unicorn Smasher when you go home, or whatever product, you will find out that there is about $150,000 to $60,000 a month being sold on Amazon of bee traps. เขาบอกว่าเมื่อตะกี้ที่เราลองนับเนี่ยพอไปถึงสักหน้า 3 หน้า 4 ก็ไม่มีใครขาย B trap แล้วใช่ไหมคะแต่นับไปก็ไม่เกิน 30 ประมาณนี้ซึ่งถ้าเอาไปใช้ใน tools ที่เขาบอกมาเมื่อตะกี้ไม่ว่าจะเป็น Jungle Scout หรือ Unicorn Smash ใช่ไหมคะ Smasher. Unicorn Smash Smasher. Smasher SMASHER. Smasher. Smasher Smasher. Smasher Smasher. Unicorn Smasher ซึ่งมันก็ฟรีเหมือนกันนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเอาลองไปทำที่บ้านดูเนี่ยจะพบว่ามูลค่าของสินค้าตัวนี้เท่าไหร่นะคะ How much the value of the bee trap you say that Oh, 150,000 US. Maybe 200. In the summertime, it goes over 200. ก็เป็น$100,000อยู่นะคะก็ถือว่าไม่น้อยกับแค่เรื่องจับผึ้งเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวเป็นวาระแห่งชาติ So there are less than 50 to 60 people that sell this. Now there's going to be 100 because you guys are all going to go sell it again. But so if you're looking at this product and you're a smart guy, you go down to the market and you figure out how you could have somebody build that box, put your own jar in it, and now you've made a product in Thailand. So if you sell it, it's okay with me. It's all up to you. I'll do all right. นางขายแต่นางก็บอกว่าอยากไปขายนะจ๊ะไปหาคนทำมาจะทำรูปร่างแบบนี้หรือว่าไปทำเป็นแบบที่เป็นของตัวเอง Made in Thailand แล้วก็ส่งไปขายค่ะเอาอีกแล้ว เดี๋ยวก็โดนได้ National Geographic กับพี่นัตตี้เลยดูอยากรู้ว่าจับพี่ได้ยังไงนัตตี้เลย So I'll show you another product that I sell. This is called a beer growler. And a beer growler, yes, you go and you go to a place where they make beer. In America, they have many, we call them craft brew. And they only make small amounts of beer. And you go to their place and you fill it up like a milk jug. It's like you put milk in and it's made out of stainless steel and it keeps it cold for 2 days. So you put your beer in here and you fill them up and they have fancy ones. But you sell them
And if you went and counted these again, you would find, see the small amount of page things on there? Now that's not always the telltale sign, but you want to have very small competition because to be able to compete and actually get your product to raise a rank, you have to be able to spend money. So I was spending, whenever I would spend, it was costing me about $2, well less than that, it was $1.50 per item that I sold. So I was able to buy someone to look at my listing and be number one on the first page for like 18 cents every time someone would click because there was nobody competing. I was competing with a small amount of people so people could click it and I would be number one for a very small amount. And mine was the most expensive. So on this one, I was expensive. I was $70 at the end and everybody else was like 25. I'm trying to see if I see it. So as you can see, just small amounts of competition is what we're looking for. แอบเล่าว่าไอ้ตัวนี้ค่ะก็เป็นตัวที่เขาขายเหมือนกันค่ะเป็นตัวเป็นแท้งเราเรียกว่าเป็นแท้งละกันเป็นแท้งใส่เบียร์ค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นต่างประเทศนะคะของเรายังต้องแบบ import อยู่ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นที่อเมริกาเนี่ยก็คือว่าจะมีผลิตเบียร์เองได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมี craft เบียร์ที่ผลิตตามหัวเมืองต่างๆเขาก็เอาไอ้เจ้าแท้งตัวนี้ไปแล้วก็ไปจุ๊บซึ่งอันนี้ก็จะแบบซื้อเหมือนซื้อแบบเบียร์ติดตัวเอาไว้เลยซึ่งก็จะแบบเย็นได้อยู่ในนั้น2 วันนะคะตัวเขาเองบอกว่าตัวเขาก็ขายนะซึ่งดูจากหน้าตาเมื่อตะกี้เฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะประมาณ25 US ใช่ไหมคะแต่ตัวเขาเองเนี่ยขายแพงที่สุดเลยก็คือประมาณ60-70 So I no longer own this product because I sold it to somebody. But that is the product that I designed. There's actually a bigger one that's actually, they're out of stock. But I sold and designed that product. I developed it for somebody and then they paid me after 90 days of it launching. It was on the first page. I sold it to them. They don't do as well as they used to because they didn't do what I told them to do. But that was a product that I sold. โอเคนี่คือหน้าตาของ product เป๊ะๆเลยตัวที่เขาเคยขายเขาใช้คำว่าเคยขายเพราะว่า product ตัวนี้เขาขายให้กับคนอื่นไปแล้วเนื่องจากว่ามันเคยติดหน้าหนึ่งอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาขายด้วยราคาที่แพงมากนะคะแต่เขาก็จะมีเงินไปทำ advertising หรืออะไรก็ตามพอมันติดหน้าหนึ่งปุ๊บมีคนติดต่อเข้ามาซื้อเขาก็ขายให้กับคนอื่นไปซึ่งคนอื่นก็เอาไปทำการตลาดซึ่งก็ไม่ได้ดีอย่างที่เขาเคยทำมาก่อนนะคะ So they asked that why the buyer who bought this one is not successful as yours. He raised the price more. He ran out of stock twice. And then he launched this product for 32 ounces. And I was in the beer business. And so he thought that people would want this one more than the one that I sold him, which was 64 ounce. So it was 2.5 liters mine. This one I believe is 1 liter. So nobody who goes to buy beer at a place wants to buy 1 beer. They want to buy 4 beers. They don't want to buy 1 beer. And he thought this was better, so he copied it and then made the smaller one. Mine was a larger one. He just, if you get something that works or is successful, don't change. Don't change. Just keep do. สาเหตุที่คนที่ซื้อไปแล้วไม่ success ก็คืออย่างแรกเลยคือเขาเอาไปก่อนแล้วก็ขึ้นราคาก่อนไปเลยอันดับแรกแล้วอย่างที่2ก็คือว่าเขาทำสต็อกหมดถึง2ครั้งดังนั้นเนี่ยแรงของเขาก็จะตกลงมาสร้างความไม่น่าเชื่อถือใช่ไหมคะอย่างที่2เลยคือนอกจากนี้นางคิดว่ามันจะขายดีมากก็เลยจากที่เขาเคยทำกระปุกใหญ่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ของเขาทำกระปุกใหญ่มากกว่านี้ซึ่งมันเป็นเหมือนกับมันเป็นอุปนิสัยของคนที่นั่นที่จะแบบไปทีก็ต้องซื้อเยอะๆใช่ไหมคะแต่ไปทำขนาดเล็กมาเพื่อคิดว่าจะได้ขายให้มันง่ายขึ้นปรากฏว่าไอ้ขนาดที่เล็กอ่ะมันไม่แมทช์กับนิสัยของเราชอบกินแบบว่าใหญ่เบิ้มอะไรประมาณนี้ก็เลยขายไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อน Okay. More questions. Come on, let's give me some more. ขออีกคำถามเลยคืออย่างอาหารของเขาเนี่ยมันจะต้องผมเข้าใจว่ามันมีสิ่งที่น่าจะเจอก็คือเรื่องของพาเทนต์สิทธิบัตรคราวนี้เลยอยากรู้ว่าอย่างถ้าเกิดเข้าขายของสั่งจากคนจีนเนี่ยเขาเช็คพาเทนต์ยังไงเขาเช็คสิทธิบัตรยังไงเพราะมันคือเรื่องของฟังก์ชันเรื่องของสิ่งประดิษฐ์มันไม่ใช่เรื่องของชื่อเจตนา
ไม่อยากทราบว่าใช้พาเทนต์เนี่ย It's not about the trademark things, but the patented it's really important as well. So how can you do know or manage about the patented if you don't really know that whoever did it before? Okay, so there's a search site in America and you can search US patents. So you take the name of the product that you think and you go into the US patent office and they have a search. You put in your name and then it will show up. You can also look on the product's website, go look at them. If it's very similar and it has, usually a patented product is going to have a brand on it that is, and if it's like no one branded this product, so I knew that it wasn't. It usually has to be something very unique. But check the US patent office. There's a search, you just go in there and it says a search inquiry to do such. There is the dedicated website to do so. มีเว็บไซต์ของอเมริกาค่ะชื่อว่าลองคีย์เข้ามาใน Google ก็ได้ค่ะว่า US Patented ชื่ออะไรนะคะ Office US Patented Office ประมาณนี้ค่ะมันก็จะขึ้นเว็บไซต์ขึ้นมาดังนั้นแล้วเราก็เอาชื่อหรือว่าสิ่งของที่เรา invent ประดิษฐ์ขึ้นมาหรือว่าสิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยอันนี้มันมีใครคิดอันนี้ขึ้นมาก่อนหรือเปล่านะเข้าไปพิมพ์ไว้มันก็จะมีลิสต์ลงมาให้เราก็สามารถเข้าไปคลิกดูแม้กระทั่งเข้าไปในเว็บไซต์ของสินค้าตัวนั้นๆสมมติว่าไอ้ตัวนี้มีนะคะสมมติมันก็จะไปโผล่ว่าโอ้ไปเป็นเว็บไซต์ลิงก์ของสินค้าตัวนั้นว่านี่มีนะมีเจ้าของเป็นชื่อนี้แบรนด์นี้อย่างนี้เป็นต้นค่ะ More questions? คืออยากให้ให้ดูหน่อยได้ไหมว่าวิธีการหาสินค้าที่มันต่ำกว่า100ปี2ค่ะไม่ง่าย Okay ค่ะ Sandra said that looking for the low competitor just like you say lower than 100 competitors not easy could you please show us how to Find products with lower competition. Okay, so how I do it is I use the pieces of software that are out there, things like Jungle Scout. So what you're able to do with these is you want to come up with, you need to be able to search for products that have higher BSRs. So best sellers rank. Okay, so you want to find a product with a best sellers rank that's higher than 10,000. Many people have you search for products low. Well, that's not going to be a low competition product if you search for products that have 8,000 BSR. Well, that means it's selling really well. You want to get stuff above 10,000, maybe 15,000, 20,000. Because the higher it is, the more likelihood that it would be selling low competition. I also searched with Unicorn Smasher for products that sell an ideal number to me, because what I want to sell is between $1,000 and $2,000 a month. If a product only sells $1,000 to $2,000 per month, then it's likely that that might be a product that doesn't have a lot of competition. Now, it could mean the other, which means it sells very little because there's a lot of people. So that's where you're going to have to look at both. But higher BSR and look for products with Unicorn Smasher and look for products that are selling lower amounts. But the best product to look for products like this is to use the Jungle Scout web app. It's $39 a month to do it, and it will allow you to make a parameter of how to search. It will say, I want to only look products above 10,000 that make 1,500 to 2,000 per month. ปกติแล้วใช้อะไรกันอยู่คะไม่ว่าจะเป็น Jungle Scout หรืออะไรอย่างที่เขาแนะนำไปเป็น Unicorn Smasher ใช่ไหมคะก็ใช้ได้ฟรีสามารถดูได้จากมูลค่าของสินค้าแน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามูลค่าของตลาดมันใหญ่ก็มีคนไปเล่นตรงจุดนั้นเยอะแล้วถ้าเราอยากจะเริ่มอาจจะเริ่มที่แบบไม่แพงมากทีนี้ถ้าจะเอาให้ตรงเป๊ะๆอย่างที่ถามเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะมีของ Jungle Scout ที่เป็นต้องจ่ายเงินนะคะที่เราสามารถที่จะค่อนข้างที่จะฟิลเตอร์ลงไปได้ลึกกว่านั้นเช่นเราอยากหา Product ที่ราคาอยู่ที่ระหว่าง100-200แล้วก็มีมูลค่าประมาณเท่านี้ก็จะออกมาเลยแต่อันนี้น่าจะจ่ายอยู่ประมาณ30 กว่าเหรียญต่อเดือนค่ะ
question asking about if they have blank or no idea about the keywords at all. What should they start? But over. That's why I think it's important for you guys to have the least expensive product to get is the Jungle Scout web app. It's $39 US per month, and you guys could all share it. You could move it around the room, okay? So everybody put in about 4 or 5 you at a time and use it, and you can log in because it's online. So in there, what happens is you're able to set the products that you want it to go find. You say, I want a product that sells for, hey, Steve, oh, Yeah. I will log in, if you want to set that down, and I can log in, you can log in, I'll show you real quick. So I'll show you that. Then as well as this IVT scorecard that I have, it's 15 questions. So when you find a product and you want to know, this will help you evaluate whether or not it's low competition. But really, that sight vision that we just did, by counting them, probably the most important thing. And then to know how much money it actually sells. It's actually. เดี๋ยวเขากำลังจะโชว์เราไอ้ tools ที่เขาว่านี้นะคะ ที่บอกว่ามันเป็นชื่ออะไรนะเหมือน Jungle Scout Web นะคะ Web App ซึ่งไอตัว Jungle Scout Web App เนี่ยก็คือต้องจ่ายเงินอย่างที่บอกไปแล้ว แล้วก็สามารถที่จะสร้าง criteria สิ่งที่เราต้องการจะหามูลค่าตลาดราคาสินค้าประมาณเท่านี้อะไรอย่างนี้ก็จะบอกเราว่าอะไรนะที่เราควรจะขายนะคะ เดี๋ยวเขาจะล็อกอินแล้วก็โชว์ให้เราดูนะคะ นอกจากนี้ก่อนหน้าที่จะมาเป็นหน้านี้เนี่ยเขาโชว์ให้เราเห็นในส่วนของสกอร์การ์ดที่เขาเคยทำนะคะว่าเฮ้ย product ตัวนี้มันน่าสนใจที่เราจะทำไหมอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะได้เรียนทั้งสองอย่างค่ะ So maybe what we can do is maybe you and I could get on a phone call, on a Skype call, and we could go through this and we could record it and you would explain it and then you could give it to everybody. So maybe we could do that for you guys. I'm gonna come back to Bangkok in the middle of next month. So maybe if you guys weren't bored with me, I can come back and help again. And maybe we could do it then. We could just go through the Jungle Scout. Okay, so you can see up here, and you can fill it in as we go. So you can select which category you want. So let's just say we want baby. Select baby. You can go up here and you can say, I want to sell product $20 to $30. นี่คือหน้าตาของเว็บที่เราเสียตังค์ไปนะคะ สมมุติว่าเราเลือกแคตตากรีบอกว่าเอาแบบว่าแม่และเด็กปิ้งแล้วเราก็ใส่ราคาไปเอาตั้งแต่ประมาณ20 เหรียญถึง30 เหรียญ We don't have to worry about this one. The rank. So we want it to be a minimum rank of 10,000 BSR. So how we look, we put 10,000 there. And we can go, that's 100. We can put 25,000 here. So we only look, now we're only going to look for product, ranking 10,000, 25,000, $20 price, $30 price. Okay, this is how many units, we want how much revenue. So we want minimum of $1,500 and we want a maximum of $5,000. We shouldn't put the max. We need it unlimited. Why do we want it unlimited? Because then you're being a lottery ticket buyer. Because you'd be happy making. So, but actually, I don't have to put down the You max, right? can change these any way you want. Yeah. These are just some ideas to kind of show. Correct. Then the number of reviews. Well, we wanted to have small amount of reviews, so the maximum would be 100. It will allow you to pick whether it's standard or oversized. What does it mean oversized? Oversized means it's bigger than 18 inches. Right. So if it's longer than 18, they charge a lot more. So we don't want to look at any product
Okay, and we don't care who's selling it because Amazon sells a lot. We don't care who sells it. Okay? So, make sure you take that out. Somebody else was using my program because I wasn't looking for trouble. I give the password out to many people. I don't know if they let 50 people get in on it, but. So, you see, if you want an idea, what this does is you put in these numbers and then out, go ahead and search. Oh, wait, I'm sorry. So we don't want it to weigh more than 2.5 pounds. 1 kilo. 1 kilo costs $5 to $7, so it costs 500 to 800 baht to send to America. It's too much if we go over. Okay? Then we search. Now this doesn't mean all of these products are good. It just means it has those things. So now what it's done is, you can go through and scan that up if you What want. is that? Hey, that eats me. I can do this now. Right. Some Sam, I almost fell. So what it's going to do is, it's going to give you a bunch of products that have those magic things that you're looking for. So you can go through and look, okay. And then what I do is I would just keep going down this and I'd find something that was interesting. And you may go and not find any for a long time. You just have to keep going. Now I'm just searching blankets, so gift set. I'll look for something that may have some interesting. But as you can see, it will produce thousands of products with that parameter. All right, so let's say we like a baby sling wrap. What you would do is now you'll click here and it takes you to the Amazon listing. So how would we find out whether what was the keyword to it? So to me, if I look at it, baby sling wrap for newborns, I would think that the word is baby sling. So I would go. And so now we'll see how many baby slings there are. So first thing I do is I roll right down to the bottom and I want to look real quick and see if there are. Now this says there's 229 results, but don't worry about that. Remember, anything with the word baby or sling in it will come up. So it doesn't mean there's that many. So what I like to do is I go back up here to the top and I go into the baby category. And you see right here, there's the word slings. Now it says there are 1,000 people selling baby slings. So now we actually have its own category. It's likely, if the word has its own category, means there's more than 100. So that's a way to tell. But you'll go down here and then there's, so what I would do is I go down here. Now it says there are 72 pages. Now that's a more realistic number. There are 72 pages full of listings. Here's a secret. I'm going to give you another secret. Okay, up here. So let's assume you want to find out how many pages, and you want to skip. Instead of going every page, you can go up here. You see this word right there? Page equals 2. And now what it did was we skipped from page 2 to page 20. And those of you guys that work with computers, when I heard that the first time, I was like, woo, I'm smart. But that was probably 3 days ago. But anyway, so it shows you on page 20 that there's still people selling baby slings. See, we jumped to 20, so we didn't have to go click and click and click. So if on page 20, there's still people, that doesn't qualify as 100. อันนี้แปลว่าคน competitor เยอะหรือน้อยคะ เยอะ So I will commit between now and the next 2 weeks
I will figure out how to do a video on how to find a product and we'll get it in Thai for you. Whether you help me or somebody helps, I've done hundreds of them online. I can send you all American ones, but I would be better, I would think, if it was in your language. So I could maybe even give you a copy of those, you could watch it, and then we could do it together and you could record it for everybody. More questions? แล้วถ้า worst case คือแบบเริ่มต้นจริงเพิ่งเริ่มต้นยังไม่มีใครใช้จังเกิลสเกาต์ค่ะแล้วคือการต่อเริ่มต้นเนี่ยมีวิธีไหนที่แบบที่ไม่ใช้จังเกิลสเกาต์ Is there any other method in case of the product is not available on Jungle Scout or not? Okay, so the only other way you can really go and find products is to actually go and look at them. You know what I mean? You just have to go down through them and go through each category and put in the word baby and go to the top 100 baby each category and scan down through them and start clicking. What I try to look for is something that somebody doesn't think about. When I saw truffle slicer, I thought, I don't know what that is. And lo and behold, I went look. Oh my gosh, they sell $20,000 every month of truffle slicers. Oh my gosh, bee traps, they sell $150,000. Okay, I sell bee traps. So you have to just go search by hand and look. And then, but when you put that keyword in, if you'll do that, look how many people sell. If it's low amount, then you go look more. อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้วนะคะว่าเขามาอยู่ที่นี่เนี่ยมันไม่มี magic bullet หรือว่าไม่มีคาถาวิเศษที่จะบอกว่าเฮ้ยอันนี้เป๊ะอันนี้ปังหรืออะไรที่มันจะ match นะคะอะไรที่มัน specific มากอย่างที่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยพี่เขาถามว่าถ้าสมมติว่า keywords ที่เราจะหาหรือสิ่งที่เราจะหาเนี่ยมันไม่อยู่บน Jungle Scout หรือไม่มีใครใช้ไอ้สิ่งนั้นมาก่อนจะทำยังไงดังนั้นแล้วก็บอกว่าทำอะไรไม่ได้นอกจากหาแล้วก็นับจ้าทำแบบเมื่อกี้จะไปหวังพึ่งของเมื่อกี้นี้เพราะมันก็อาจจะไม่ available อย่างที่บอกไปนะคะดังนั้นแล้วบางอย่างมีช่วยให้เราทำงานเร็วขึ้นบางอย่างไม่มีก็ถือว่าเป็นโอกาสเพราะว่าดีไม่มีคู่แข่งนี้เป็นต้น Alright, more questions. We got 6 minutes. So you got me here for 6 more minutes. Ask me some more questions. ของทั้งหมดซับซิ่งจากจีนหรือเปล่าของทั้งหมดที่เขาขายเขาซับซิ่งจากจีน Most of your products is from China or Yes, I don't do any Thai products. I think, okay, so let's talk about that for the last thing. You do have opportunities in Thailand for products. You have products here that sell. I have a product that I'm working on right now, which is a facial product. It's a black sesame seed oil that's from Thailand. And so I'm working on developing that here. But there are all kinds of products like that in Thailand. But if you use the same parameter, and you know that it has low competition, but there are some people selling it. You just want to be able to split up $25,000. How can I get my $2,000 a month, make $600, and then move on? So if you want to find a product here, you still have to search on Amazon for it. Count the competition. You know, you can't go sell elephant pant. Not gonna work. Okay? Do not sell elephant pant, too many. But there are many other products in Thailand. So if you can find Steve, he is about to launch a product that he made in Thailand. They took some wood and they had it carved out, and now he has a product for that he had manufactured in Thailand. So you can do it, you should do it if you can find something. But it still has to have low competition, and you have to have a place to sell. คำตอบโดยรวมก็คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นจากจีนหรือจากที่ไหนก็ตามนะคะโชคดีเขาบอกว่าโชคดีที่เราอยู่ที่ประเทศไทยเนาะประเทศไทยเราก็สามารถที่จะไปหาทำอะไรได้หลากหลายมากเลยเขาก็กำลังทำ product ของเขานะคะแต่ไม่ปิดบังก็คือว่าเขาบอกว่าเขาทำอารมณ์เหมือนเป็นน้ำมันงาดำอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งคุณสตีฟเองก็เหมือนกันกำลังทำ product ที่เป็นไม้เพื่อที่จะร้อนไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นมองหาผลิตอะไรที่ผลิตสามารถทำได้ในประเทศไทยของเราก็มีหลายอย่างค่ะMy friend in Chiang Mai, and I don't know, did you say you knew Prem or not? No. No. Okay. I have a friend
Do you know Prem? You know Prem. คุณ She's ที่เชียง in ใหม่ she's in Chiang Mai. Yeah. Check. She does very, very well. I think she sells at one point I know she was selling almost 1 million baht a month Yeah. on Amazon. And she sends products only from Thailand. So it can be done. But she sells mostly products that were unique, fashion-oriented items. But the great thing is you can experiment with this. You don't have to, the biggest thing is you don't have to send in 10,000. Go to the market and buy 20 of them, send them EPS, send them over, see if it sells. If it doesn't, start again. So you don't have to have 1,000 of anything. You can start out very small. She started with very little. She would send over packages, and now I think she has 250 different items in Amazon. I'm gonna take a selfie picture. You guys all smile. I'm gonna take a selfie picture. I have to get one this way. There's so many of you. Maybe more. One more. All right. One last question. เมื่อกี้เขาเล่าให้ฟังว่าเพื่อนของเขาที่อยู่ที่เชียงใหม่ก็คือคุณพิมพ์ใช่ไหมคุณพิมพ์รัชนีซึ่งก็เป็นเพื่อนกับอาจารย์เอกใช่ไหมคะเขาบอกว่าคุณพิมพ์เนี่ยเริ่มต้น product ทั้งหมดนะคะจนจากที่เริ่มต้นแค่ไม่กี่ชิ้นเนี่ยตอนนี้ product ของเธอมีหลายชิ้นมากเป็น20,000 ชิ้นใช่ไหมถ้าพี่ชักเข้าฟังผิดประมาณนี้ซึ่งรายได้ของคุณพิมพ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ1 ล้านนะคะมากไม่มายชิวๆเสร็จแล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่า product ทั้งหมดที่เขาขายเนี่ยทั้งหมดอยู่ในไทยหมดเลยเพียงแต่ว่าเขาเลือกคีย์เวิร์ดสรรหาสิ่งที่แบบมันยูนิคเข้าไปขายเท่านั้นเองค่ะ Alright, last thing I want to tell you. Everybody in here is smart enough to do this. You can do this, I promise you. I don't care how small you start. Just start. Go to the market, really. Buy 10 things. Send them in there. Even if you don't sell them, it doesn't matter. You will learn. So start doing it. You can do this. It can change your life here. It really can. Everybody in here can change their life a lot with Amazon. You can start out very small and move your way up. And it's very possible because here, you don't need to make thousands and thousands of dollars. A very small amount. If you were to only sell 10 items a month, and you made $10 on each, that's an extra 100. That's 3,500 baht. If you sold $300 a month, that's what some people work for a whole month here. So you can do this. You can change where you're at in this country better than anything else in the world that you have an opportunity to do right now is to use Amazon as a way to lift yourself up very easily, and you can learn as you do this. I promise many people who are not as smart as you guys do this every day. So go out and do it and try to learn how to do this. It can help you a lot. เข้าใจใช่ไหมคะเข้าใจปรบมือให้เขา Alright, so contact information. I have business card. Steve, if you'll grab them, we'll pass them out. Has all of my information, Google, email, my Facebook, my YouTube channel, everything. But if you have a question and you want to answer, you send me a message, I will answer your question. I'm not opposed in the future to coming back. If you learned anything, I would be more than happy to come back. If I can't come back, I'm more than happy to do you could come in and put me on the screen and I could do live on the screen and do it. I do that many times. So I would be more than happy. And I will, if you'll give your email and send me an email, I will then give you these slides and that super product selector as well. Guys, thank you so much. I super appreciate you coming. Thank you very much. เขาบอกว่าหลังจากนี้นะคะอย่าลืมเดี๋ยวเขาจะให้นามบัตรกับทุกๆคนนะคะแล้วก็ยังไงก็ตามเนี่ยส่งอีเมลไปหาเขาเดี๋ยวสไลด์อะไรก็ตามซอฟต์แวร์ที่เขาจะ recommend กับเราเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้นะคะแล้วก็ถ้าเขามีโอกาสมาอีกเนี่ยยังไงก็เดี๋ยวจะได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งหรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเรามารวมตัวกันแบบนี้แล้วเขาก็จะไลฟ์คุยกับพวกเราผ่านทางนี้ก็ได้คำถามผมเชื่อว่าวันนี้มีคำถามเพิ่มเติมแต่เวลาหมดก็
ไม่เป็นไรอีก ส่งคำถามเข้าไปหาอีเมลนางเดี๋ยวนางหาคนตอบให้ไม่ต้องกลัวนะคะ I shake anybody's hand if you want to say. In America, you have to go shake everyone's hand to say goodbye. Goodbye, goodbye, goodbye. อาจารย์คนนั้นหน่อย มีความริฮันน่ามากค่ะ Shake hand with everyone ค่ะ Shake everyone. ใช่ why not Okay. if you like to So nice to you meet do you. Thank you so much. Thank you. Thank you. เจน Yes. ใช่เดี๋ยวส่งต่อนะคะ จะเป็นการ์ดของคุณสตีฟนะคะ ก็เป็นที่เดียวกันนะคะ ใช่ And when I start my business, that's my business. Okay, we're gonna kind of go and learn and grow my business. ทุกคนจำได้ใช่ไหมคะ คนที่คุยกับเรานานๆที่สุดชื่อคุณโรเบิร์ตนะคะ แล้วก็คุณของคุณโรเบิร์ตชื่อคุณสตีฟนะคะ ในเนมคะที่ทุกคนได้จะเป็นของคุณสตีฟแต่ว่าก็สามารถส่งข้อความหาได้ทั้งคู่นะคะ If you ever in Chiang Mai, you call me. I go to lunch. I promise. I go many times. In lunch, I tell people, "Oh, you buy me lunch? I take you. I go tell you anything you want." Now I'm Pampui, big, so I don't know. Yes. So if you look on the card, my Facebook is Rob Anthony Jr. And you see my picture on Facebook, you'll know it's me. But I'm the most popular Rob in Thailand, so when you put in Rob in my name, I always come up. #1 Rob in Thailand. Maybe not good, but. Alright, come say hi to some more of you guys. So how many of you guys are selling right now? ยกมือให้นางเห็นหน่อย ใครขาย Amazon อยู่ตอนนี้ You guys are so awesome. So if you need help on a particular subject, I want to know pay-per-click, I will send you my video and we'll come to you and you can watch a video. I want to know pay-per-click, I have video, pay-per-click I send you. You want to know how to count competitors? I have video. I have video about everything. So anything, don't matter what. ถ้าเป็นยูทูบเบอร์ก็เข้าไปสับตะไคร้นาง How ได้ about this? Here what I'll do, I'll wait when everyone walks out the door and I'll shake them when they leave. ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะออกไปตรงประตูนะคะอยากจะเช็คแรงงานก็ไปเช็คแรงงานได้นะคะ If you have a personal question you want to ask now You I'm haven't here. told them about your YouTube channel. Oh. How can they follow you? Well, on there, my YouTube channel Name? is Amazon Gorillas, and it's with an AZ, like Amazon. Amazon Gorillas. ในนามบัตรมีค่ะ Amazon Gorilla นะคะนางทำคลิปที่เกี่ยวกับ Amazon ฟรีสอนนู่นนี่นั่นก็เข้าไปดูได้สำหรับใครที่อยากพัฒนาภาษาอังกฤษแล้วก็สำหรับแบบว่าทริคดีๆนะคะ I show you the รู้ channel. อะไรดีๆ แล้วก็โพสต์ลงในกลุ่มด้วยเพราะหยิบอ่านได้แค่ตรงนี้จะมาเปิด YouTube เวลางานจะโดนไล่ออก There's a couple hundred videos on there. My group meets every Monday morning, and we do a lesson like I just did, and I teach. I don't know, unless you speak more English, obviously I talk very fast normally. I try to slow down very much for you. But if you're interested in go to those meetings, you message me and I get you. Yes. Do I have? Do I have a line? It's on the card. Did you use the application Yes. online? I think It's on the card. there. It's on the card. My line is on the card. Fun, F-U-N, Rob 24. Fun Rob 24. Yusuf Sam. Sam C. I always think 3 and 4. I think Sam
the man can see. Sam comes before seed. So yes, you can line me if you guys all want to. I will create a line group with everybody. If you set it up, we can have a line group. If you guys are interested, maybe we can come up with a weekly or once a month meeting we can do online, and everybody can log in at your house, and everybody go to one place and watch on your channel. So I will help however I can. Anything else, guys? All right. Thank you so much again. Have a good safe trip home. ก็กลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอบคุณทุกคนที่มาจอยกันค่ะไว้เจอกันในกลุ่มนะคะ John, I have a red shirt. ฟันล็อก24 But if you line, number one way to find me, line. I line every day. ก็เป็นได้แล้ว อันนี้ก็เป็นได้เพื่อนมหาลัยที่หน้าตาไม่น่าคบกันได้อะเพราะว่าดูแบบมีสง่าราศีอ่ะแล้วดูอาจารย์นี่อะไรก็ไม่รู้ไม่งั้นพี่บอกนี้เลย